Pacaran, pacaran. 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 Artinya? Membaca karakter. Maksudnya? Makanya mara lekad kéné jenengné. Bingung nanang kan, au padahal berjunung pasang di lakir ah, di kéné kena panah. Ngamul nanang yang mulih iseng lo wayang ternyata asibak bungut rejunung sama bikul. Pecikten madan bojo to. Mula jeg milih nyelani penabuh né bagus-bagus kéné jeneng to. Niki penabuh tiang niki tukang suling tiang malih to. Aduh, kéngkén ja cara Raja Muda Drama Gong Sancaya Dwipa bagus. Sekan. Idapné dong lagi tuan putih. Makanya, cak peprak. Peprak rasa cangkemné makanya. Bakal apa nak dong? Cangkemné makanya basangné bulan kan kéné to. Apa ja kalau petang udah dong cablak. Kalau udah dong gitu. Sekan. Ini nyuling bagus. Munyi sulingné menarik. Oh, munyi sulingné menarik di belakang. Ya. Ingat yakin masa lalu. Yakti to. Sira ja dané tiang niki ampun bajang tahun 80-an. Yang madakin ya, Bos. Sira, Pak, tan wénten. Tan wénten tahun 80-an. Niki, Bu, lampu dong, Pak. Medal. 75. Sedang panas mungkin. Iya, tapi, Mbak, tapi ya, ampun, jegég kalau, ampun, ya, jegég kalau, dan mana lingkungan. Tapi, Bu, yang 80 ampun, ampun belajar tadi. Tadi nak aja. Ampun, ya, kenang kali tunangan kalau tenang, tuh. Kalau ingat ke si tiang masa lalu, Bu, tahun 80-an, tahun itu kan apa ya? Paling apa, apa sing ada. Paling agak dikayahin deh, kok. Yang mengalami gitu. Terus mangkin, kaya ingat macelok ke kamar mandi, ingat cek bior, cek tres gitu. Tahun 80 kan, langah nak ngolah kamar mandi, Bu. Wénten-wénten malih jadi désa. Yang kaya, kedukane kaya ngeripi. Aduh, ngelah bahasa tunangan. Ampun kan ngeripi, kéné kaya kedukane intip ke tunangan kan. Malunya lepek punya jako. Dan yang lagi ulung di punya di tempat, ya. Nyelepek tunangan kan punya jako mau siap yang baik gitu. Pada yang punya. Ternyata itu nyelepek itu. Ya ratu nak bansaro, Bu. Padahal bagus tunangan tiangé. Niki bapak-bapak pun kadang-kadang bagus-bagus kalah. Penabuh kadang-kadang bagus-bagus kalah. Kali ini bagusan tunangan tiang. Seken, Bu. Tunangan bagus. Bagusan daripada raksasa. Kang yang tiang bocor. Tapi munyin sulingné menarik. Yén cara beda nak tunangan, ulian munyin suling, bisa nak bajang itu tertarik. Ulian rayuan bisa tertarik, ulian gending bisa nak luh itu tertarik. Yang ulian munyin suling apa? Engkau yang mau suling itu pada bagus nih, kau ingat yang masa lalu. Bagus. Suling dong. Dok kirik-kirik. Jak jak jasan bayun ini. Baru nak tua mau kan kirik-kirik coba apa ya? Sepanan, no. Aja kopak, no, di depan jujur ya rumah nih. Nak sulingin dong. Bang mau nak bodoh dah dong. Nak, yén kok berangkat gedé nang bedik, kirim dah dong ke Bangli. Peng ada jang di belakang badé. Nah, sulingin ah. Penyebos bodoh. Iya nih, wau niku kan, aduh, sulit. Kéweh sulingé. Tapi ngidang notin. Oh, tugas tunang dadong, ngerayu dadong. Aluh, tapi menarik. Contoh. Isi dadong nih, bungkar dadong nih. Amat aluh nih, tapi menarik. Coba suling kita, Bu, mani cek, nang pajang cekek, makan. Oh. Coba Gus ben mani jalan-jalan nyuling gitu, jam perjani nak loto nyongkok. Nyemak batu sabat. Nah, coba. Enak bagus udah. Oh, dan pasti. Dadong dia. Nyanan ngasén dadong dia. Pas lo munyi suling, seluk mula nanti. Aturin tepuk tangan untuk tukang suling tiang, Ratu. Oh. Suksma, suksma. Oh, énten yén cara malu, yén saking maluné dadi nak turun cek megarang bajang-bajang ngalih to. Aduh, ampura, titiang Ratu, dané titiang sami-sami. Di malih. Aduh, Bagong Misir titiang. Aduh, pamit ampura titiang, Ratu. Arah, yadian sampun lingsir, durus anom-anom mangké, ya ragané paling menarik. Wau tiang ketemu sareng ragané prajani, tiang lagi matahari. Uning matahari, Bu. Mana tahan hatiku rindu. Niki malih di tukang kamera tiang. Oh, masuk san kenyam nih. Ragané wau, ya, tiang ketemu ngajak ragané prajani, tiang lagi Jupiter. Uning Jupiter, Bu. Uning Jupiter. Adi lengah. Jupiter. Jumpa pertama indah terasa. Kan ibu tiang kira takut rayu. Ragané aing apa dia magelut tuh. Gelut-gelut dia ibu tiang iki. Oh, sakit gelut. Ratu. Ampura, Ratu Ida dané sami-sami. Titiang buduh ngaturang ayah, napi ngawinan sapunika. Tadi atur titiang sané wau liang, mana ngaturang ayah mriki. Penyangga, penyapa luar biasa becik pisan. Oh, tiga raris ngetuang titiang liang ngaturang ayah. Pamekasné té kadi mangkin. Wénten raris titiang pinaka sisia, pinaka panyeroan. Nyat pada wéntené iriki ring Puri Widarsapura. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sesuunan titiang, tapi kakulun titiang mangda ten kakenangin cakra wibawan Ida. Ida Diah Jambawati. Yéning uningayang titiang raris mungguing kawisésan Ida, kawiadnyanan Ida. Sampun kalutah turin sampun jana loka iriki ring jagaté. Napi malih raris sané kawastani ngamargiang pangesti, panggeluh, pangranjana. Yukti tan patandingan, nika winang titiang setata liang. Rwa bhinéda tan dados pasahan jelé malaliang sebet kadi mangkin. Liang titiang, demen titiang. Loh, sesuunan ledang mapicu aja. Sayang ring para sisia sebetné napi. Niki wénten raris putrin Ida, pamekas niki Diah Bedawati. Dong té Ratu nyinyi begini-gini. Yén mangkana ngraos dadi setu. Uyun-uyunan dong. Wah, dia. Kalau ingat kesudahan dadi panyeroan kénkén, dia kanggo anggé jauh mangkin wah kali gaé to. Iji lakon boya jeneng matangi to. Rai, nah, rai, rai, nyué. Cuek. Ya ampun, itu medal, buluk, buluk, buluk. Sira niki, sira niki. Sira niki, sira niki, kénkén jatin mula sing kena begini ingat. Iya, Ratu, kadi di pemeramannya pun glur-glur. Yé, Ratu Rai, ani ngemang, ani ngamas sesai nyén to. Iya pun jadi bobo jadi aki. Mamah tadi nu cilik di mana? Dong sing kena bani miriban sing kena bani. Iya, Ratu. Yo, kena bani jang tadi di pekolam mana pun. Iya, Bedawati udah sing kena bani miriban teno. Puniki Cokor Déwa Diah Bedawati. Nah, sapunapi kayuné kali mangkin durung. Nah, sapunapi kayuné sing tawangi tur kauling tuni bang Ida Pesuwa siaga jadi tuna. Aduh, titiang saking kuniang sampun sayaga pada menak palungguh Cokor Déwa. Oh, beling tuni jadi tuna. Sampun. Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi tuna. Bisa nangis. Becik anu, ya sampun palungguh Cokor Déwa medal Ratu, sapunapi, jadi tiang manggaliang, ngiring Cokor Déwa, durusang, durusang Ratu. Harus gitu, Cak. Inggih, durus, durus, Ratu. Nggih, baos Palungguh Sukodo. Ayah pedang sampun wus mayah. Nggih, kusum. Bu beken Piala Dunia. Nggih, Sukodo pedang, Ratu. Hei, iya. Kéngkén. Bengong ini pokoknya. Ida Déwa Agung Istri. Kadén titiang ten cepor. Yén, kadén. Pemberang kadén titiang taler ngeluluk. Jadén mula sukan sing kita menyinya. Saru, aduh. Saru. Iya. Kenapa kata saru? Oke, yo, awinan. Oke, dua orang bunga jadi matur. Mau selesai ini aja, aja, ajuk, jane. Ajuk. Nah, ajuk sudah kami ini pengejang itu, jane. Utamane istri. Iya, aduh, iki ngerenang bocor. Sampeyan sedih kan. Ewah, ini ada saya cara cari, ewah, aduh. Terus? Yo, boleh mriki. Sing maan ngalih dini. Sing, sing goreng. Iya, Ratu, niki istri-istri nak sios gaya hidup ni sareng Palungguh Cokor niki. Iya, tadi jang nawang gaya hidup istri dini kéngkén. Iya, Ratu, semengan wau matangi mang ka pasar masiram, mapupur, nganggon roti. Oh, yén semengan mara matangi. Masiram. Masiram. Mapupur. Mapupur. Ngéngkén roti. Iya, jang kéngkén. Cokor Déwa soléh. Soléh. Wau matangi masiram. Benar, mara bangun harus bangun. Usan masiram bawa balsem. Maksudnya, balsem itu apa? Nek balsem. Apa? Balsem. Balsem. Badan lemak semua. Apa Cina? Brengsek saja. Eh, ajuk deh, ajuk deh. Ajuk. Kenapa dia tidak dikelola? Ini kita boleh selesai. Bukan di Jawa ini dah. Coba di Iya dong. Di swarga. Di swarga. Iya, nyanyi cara di swarga. Dan dedari. Dedarinya. Dedari. Kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, nyanyi cara di swarga, ada padahal dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Iya, nyanyi. Dedari. Dedarinya. Kén. Kén apa? Kén Patiané. Iki orang dedari. Menék panggul penabuh. Brengsek. Cantik, cantik, cantik. Bani, ini ngaji malu, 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 malu. Apa? Pedagang pecat, bodohnya. Ih, cantik. Langsung, langsing. Hei, diam. Stop. Dalem di jantung Cokor Déwa. Ampun nang répot, Kang Ratu. Kan kéngkén, ya. Kayuné kededun. Oh. Sampun nang mamargi. Man. Dalem di jantung Cokor Déwa. Kéngkén carané. Pang ten mamargi. Hah? Penggelis ket petien. Terus kéngkén. Lulukan raga. Brengsek. Dong, mau jalur. Orain penabuh yén kekéné medal uling di Klung Kori Déwa Ratu megang, cek aguang ngetuang manggamen. Jani cangkité kéné aturin penabuh makejang ajin. Ampun kénten gamelan. Yén terus gamelan kénten amah terus. Pang mawibawa. Apa? Pang sesuai. Pang sesuai. Ida Déwa Agung Istri. Nah. Ija tukang gong tiang niki. Bur. Nah. Belah. Kelentong dia aja di tong. Tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Eh, sudah menang. Sekonden ngabaran yang koreksi diri malu. Wah, nak ini. Nih, malu tukang kendang sing ngelah kendang nang petik. Udah kendang bagus. Padahal potong bepatuh cara jam. Tuari masih ngamalan gitu. Eh, Né dorinan mara ganteng. Ih, bisa, mutul, mutul. Pokoknya yang kaki ini kalau cang jujur yang sing level saya itu. Nih, atuh, kurang ragane sing nya. Dinya aja ngolah mentah-mentah tuh potongannya. Berikut kan? Ya ini aja ngadan rugi. Rugine napi? Bisa sing apa anak. Aduh, saya. Kok kencenan gede, juru gede, ya natep pasangin makanya. Ya tidak ngajak ledo dina. Ampura ke sira wastane. Mesaut jelema metakon. Sira wastane. Hah? Caplon. Sira tuh? Caplon. Kuluk jangan jasmara dan. Jani mai mengenal ajak penabut caplon. Ih, yang penting kan orangnya ganteng. Apa? Orangnya ganteng. Jani cang idih kene. Tapi, tapi. Makelo nyingiringin cang. Iya. Jani oren pro tukang kendang. Aplun. Oren banyak ngajak cang, yen banyak ragane ngajak cang. Orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulungin di bos. Kayaknya. Oren banyak nyuang cang. Banyak, oh, bakti, bakti. Oh, ampun, oh. Nah, jolas sama bakti jelema nih. Santai, Gus. Santai, Gus, santai. Ponang jejeh. Ini caranya. Ponang jejeh. Ro, kan arja mau jak dua. Mangkin ganti. Apa? Sendraka. Wow. Judulnya? Dengan judul Rejuna Matapa. Ané dadi Rejuna? Oh. Dosane dadi Rejuna? Nggih. Matapa? Matapa di Gunung Indra Akila. Eh, Gunung Indra Akila. Akila Indra Akila. Indra Blak. Main-main kan Cokor Dewa. Rejuna matapa di Gunung Indra Kila. Bener sih itu. Sedang pagah ragan biasa. Bener. Wénten ning nguda. Dedari. Dari malunan teng idang. Terus? Né sudori wénten ning nguda. Apa tuh? Lumbih kokin celeng. Ya cocok asalnya. Ajang-ajang brengsek itu nak gitu carane ngiring nah. Pas juari ya mau. Yang sing juari nak ewah wangi. Eh. Aja apa? Pang jeg pasti kayun, pang jeg pasti nyak. Oke, oke. Ampunang nak itu. Oh, sing sesuai ya, Cang. Ratu Dwagung Lingsir. Menawi wénten arsa. Oh, tuh, tuh, tuh. Wow. Datang pertandingan. Pang berak sing kena bencang inget. Mana di petang lah kan? Raden Cang Batu makaput kasur. Eh, di perawadan ya. Nih, raden wangi, Cang. Bawi-bawa. Oh. Ampura sampunang nggih. Cang biar cek kene potong cang yang agak mau milih masih ngalih. Nggih, ya, Mak. Sembarangan cang aduh. Tapi Dewa Ratu. Lah. Aja doyan man, Pak. Aduh. Cang sing memilih sing ngalih nak wani. Yaston sugih. Hah? Yaston sugih misi bagus nak kal kanggo. Eh, maka memilih wasane. Oh, jadi kan kali mangsa jadi. Patakan. Nah, di cepelilan di sini kene-kene, dibilang bucu di sini, Bang. Coba dia cek ngaji langsing. Yo, ngawenan cang semangat ngalih calon kurenan yen tidak di wis air penabung. Ulahang cang rai. Mapan cang tawangi. Tapi cang kayang jani yen sing pelih ben cang suba lebih ken 40 umur cang. Tonden ngalih penemadan calon kurenan. Sangkala jani yen idang, Gus. Weh. Juang yang nah. Hah? Ternyata lelaki munafik. Oh, juang ya nah. Oh. Yén kéné-kéné modal nak muani né lelaki munafik ada. Munafik tapi. Pura-pura dari Cina belikan beli 1 kilo. Tapi ada. Pura-pura ragané menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Mara kéto juang yang nak tahu kéto cang adané seken kena cang. Cang nak betau kéné panjang yén kéné potongan cang ané kéngkén alih. Ah, kéngkén nak aduh. Udah kéto ya. Yang, pada jani yang dunia madu nak. Yén kanti cang nak ngemuada, nak muani to ciri-ciri cang demen kena muani to kawan. Ya. Dia jani seken-seken pang sesuai, langsung aja dah dulu. Bukan melingit itu. Ya dadi yang rawangnya ada, Gus. Hah? Adi makejang badan kaplon. Serius, nah, orang dia ada. Sing sanang ya ulah-ulahan ada. Saya serius ya, Dan. Saya plan. Oh, oh. Bang Brem sing ada beres nak ini nih. Ya tahu aja gede cang yang sing ayah seken-seken. Yén bé jebak cang belakon sing cang yang orang cang mau pamit. Nya ada. Oh, Moli cocok. Oh, sira, sira, sana niki. Moli. Niki molen. Moli mokoh lincah. Wah. Né madan luh 3M. 3M. Mental, mentul, milah. Seken-seken nak seni, seken. Wan. Baik. Tapi yén pikir-pikir né nak ningeh apa nak bongol. Gamelan benengil, nu masih elok-elok. Yé nak seni, cokor kan bisa menilai. Muda tumben tiang buka ini. Rasa buka ini nak wani. Dadi rasa. Yang cinta mesti. Luar biasa. Pak, udah cepat, gelap ngedengan potong. Nunas niki majeng ring Ratu Ida Dané silarang sami. Tapi sapasira nika madué kapatutan. Bapak ni banyak panak ni. Brengsek anak. Tapi mara bancang goyang langsung menék di mana stop. Tapi stop goyang. Adi? Buana mangset. Kalau Cokor Déwa. Jadi ini caranya. Nah, bagus sultan itu. Rayuan sing idang gendingan semepan pasir pocot yang jadi. Kan kemudian makin. Ini ngatur ayat tadi pergaulan. Nah, betul. Babakan sané lanang-lanang di nunas sapasira kayun giping polih hadiah gratis saking Celuk Kontong Mas spesial. Kan niki. Malah kan orang yang pindah ngatur. Menginap 2 hari 2 malam. Hotel mewah. Ring kamar mayat. Kamarnya yang dijaga. Ada, ada yang penting lagi, Bapak, ini, Mas. Ampunang jaga jarak, santai manten. Sira wastan? Oh, Pak Gusti. Ampura Pak Gusti, dados menaken saking mriki. Oh, Karangasem. Artinya ampun punika wénten calonarang anu Jogotong. Iya, jelas, ampun uningan. Uningan. Doh, Pak Gusti sing sempat kumbah cokor. Patut bibit téh. Oh, berarti suud kéné koné, suud melengkap langsung ke pulau. Iya, boleh langsung ke tukadé Pak Gusti. Susut cokor Pak Gusti. Eh, punika bersih kenapa? Can. Tumbén salaman ngajak Pak Gusti. Ternyata bubul tangané. Tuh, yang nak pekerja keras. Sing berarti Pak Gusti demen hidup santai, seruman. Nggih. Pasti sukses aja. Kuwi nak sampeyan mriki. Cokor kanti senem. Lima kanti bubul, ini sukses. So. Sing semua Pak Gusti, selamat sukses nggih. Ya, kali jebos tolong ke belakang. Nunas nomor WA nggih. Madé Rai Padinga. Inggih, Ratu, Bapak Gusti. Mawinan té Palungguh Cokor I Déwa nadaksara. Sing titiang mangda presiden lajeng rahinané mangkin menawi té wénten Bapak sané damang. Durusang, durusang, Ratu. Liang saja kena jani. Risampuné raris Palungguh Cokor I Déwa medal katangkil ring antuk titiang. Pramangkin mawetu ledang, ledang pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Napi sané makawinang, Ratu? Nang ingetang, né ranang liang, kayun yang sing jadone. Inggih. Bapak yang suba ané madang. Inggih, Ratu, dados rapi, Palungguh Ratu pamit antuk Ida Sang Prabu ring jagat Widarsapura, Ratu. Kéwala disubané liang nak mula saja matimpal sepet, Rai. Disampuné ledang, wénten sané sungsung. Sungsung kan Cokor Déwa, dados rapi sampun. Yén dadi rapi sampun, mangda yén di puri buat atur dados sing buang atur. Inggih. Ané lanang sepet sing jadone. Inggih, napi? Mapan yang kemajuan. Disubane lantasan lah kuranan baru. Yang dijon air lungang. Meh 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 sebadan nepunan. Sampun apunika banget pikayun. Yadian ja wida iraga nénten nolih. Pangkung rapi antuk Ida. Napi? Oh, ya ampun, sampun icén. Inggih. Nanging ngatang ibadah kadi rasa yén jiwa doang kékén. Demen nanti ini. Sepet cuman napi? Yén disubahan memadu yén semua adil. Sing masalah. Yén mapilon-pilon cara jani ka cara umur jani, yén masih sepet. Yén sampun kadi asapunika, Palungguh Cokor I Déwa sasagi sungsut ring pikayun, pamekasane mangkin sampun. Ya, Ratu. Hah? Itu mau jalan. Rasa sios-sios keliang jagat mangkin Ratu. Puniki harus nirnaya. Pasti sapunika Ida Napi Ciraya Kendal Ratu. Yén suba kéto, Ratu. Asik-asik masih ingat. Nyai jadi ajar tepat. Yén ingkang sapunika durus-durus Ratu balian titiang, titiang nyantos. Inggih, durus-durus Ratu. titiang Ratu, sesuunan titiang Palungguh Ratu. Riantukan sampun dapdap, sampun antar antuk titiang ri sapamedal Palungguh Ratu, durusang, durusang maungu Ratu. Uli pangkajanira. Diah Jambawati atetanana sisi. Wanda pasira mari wénten ing puri Kawan Medal Sewu. Pisan Ratu wénten, raris Palungguh Ratu. Meneng mancep iriki ring puri Kawan Medal Sewu niki, Ratu. Puri sada kalanira sang maka saturan nini paliwaranira alau. Titiang panyeroan drué sampun tangkil ring jaba Ratu. Wiprayanira medal enjing arep agenurasa paurasa. Inggih, durusang, durusang Ratu. Inggih, makasih ring Ratu. Wah, Untini Paliwara. Ayo, Dini, Dini, Ratu. Waja, waja kita nunaning prayatna anyang ri sapamijil sira Diah Jambawati. Dong Déwa, Ratu. Dong kapan ini tiang tuna pariyatna? Kacang ini palungguh Ratu, titiang sampun sayaga pisan, Ratu. Mawas-awas sira tuan diri kanani kana kedatuan. Inggih, durus, durus, Ratu, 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 kawéntenan Ratu. Sani bentar, Ori Agung muang seluireng bebaturan. Wantilan tumpang tiga. Ratu, ija, pang titiang nika asriang kiring puri, Ratu. Iya, tu biak tu angawi kaluwihan di kanang kedatuan. Napi malih raris ring margi kayu sabang nyanding margi. Ngawewehin raris kasiang panegara ya Ratu. Wang rikalanian sarwa weledik puspa rikalani ngedem. Dong Déwa Ratu, sarwa sati sami pada mangedani. Tapi malih raris sampun nyane Ratu. Miik ngantuk yuk ya Ratu. Ayo dia. Ajengan ya. Titiang sampun sayaga, titiang Ratu. Ayo, titiang Ratu. Mun yén mangkéné ri sapa mijil maketuanta. Pangkadiang paran apa yata katon tekap ento. Iya dong, Déwa. Iya, tiang sampun serahina titiang ngiring Palungguh Ratu. Kantun anggo beauty titiang atur ri sapamedal Palungguh Ratu. Yén tan iwang antuk titiang nginergamayang. Trisakti tadi pun titiang Ida Hyang Durga Bhairawi. Napa wayangan ring Palungguh Ratu, yukti kabinawa pisan, Ratu. Siapa ini? Tapi, lho, titiang Ida Hyang Durga Bhairawi, Ratu. Ini? Ayo, titiang. Aja, aja, aja kita amuji. Duk kapan titiang amuji-muji Palungguh Ratu, yukti kasayuaktian nitun titiang kadi asapunika, Ratu. Menawa tumepon merluir saturan. Inggih, patut pisan. Yén mangkéné ri kanan sira Dyah Jambawati, siapa piakta wani lumian? Ya, dong, Déwa Ratu. Yén ing kemanah piantuk titiang, sampun jari manusa. Kadi rasa sedaginging jagat makasami, rep sirep yén sampun Palungguh Ratu, Ratu. Apa sawitnian samangkana? Punika titiang cucut matur ring Palungguh Ratu. Napi ngawinang Palungguh Ratu dados mawisésa pisan, Ratu? Wanan lén ri sampunian pacat sinarami dewi. Inggih. Biartuan lebaken ikanang daging Sang Hyang Aji Saraswati. Sangkaning Palungguh Ratu tengah yang sahananing dagingin Saraswati. Aji kreket, kurang tebolo, muang saring ikanang pangiwa sakti. Sampun Palungguh Ratu, katentang sakti. Ini. Ayo, titiang. Puskanugraha Disir Tuan ngadeg adan pada kawiki. Yén ing sampun kalungan titiang ada sirik, durus-durus, Ratu. Lawan siruan. Lawan ilih anatu. Maka gamelaning kuda. Hanya puja-puja dirasas. Pagi. Aja mangedoh, aja mangedoh. Iya, ampun, salah kali Palungguh Ratu. Wah, aja mangedoh niki. Nggih, titiang wantah sairing, Ratu. Kadi mangkin sapunapi Palungguh Kula Ratu. Inggih titiang. Wantian lila paripurna luir kasiratin tirta amerta ri satnyan sira maketuan. Sampun raris Palungguh Ratu medal kadi mangkin mawetu ledang, ledang pikayun Palungguh Ratu. Napi sané makawinang Ratu? Oh, nana lén ri sampun yan, yata ana cumenep marikanang kedatuan puri kawan madasa. Puniki sané banget Palungguh Ratu ngawinang ledang kadi mangkin riantukan sampun Palungguh Ratu jenek. Wénten raris niki ring puri Dasapura kayun. Bilih-bilih ana sunu sinual, sira béda wati sampun pinamin Ida Sang Nata. Ya dong, Déwa Ratu. Napi malih raris Palungguh Ratu madué putri kadi Ida Yanak Diah Bédawati. Sampun raris karabi antuk Ida Sang Prabu ring jagat Widarsapura, Ratu. Ira kabinawan sira rami mémé mawaran kelawan ikanang maka nata nataning madasa. Ika raris ngawinang maweweh-weweh Kang Palungguh Ratu mawaran raris sareng Ida Sang Prabu murdaning jagat Widarsapura. Iya, pangawé kanang jana pada makabehan sumuyup bakti kelawan mémé tan ada wani lemi. Punika raris maweweh-weweh pangubaktin Ida Dané Panjak ring Palungguh Ratu kang wénten purun tempal yogya Ratu. Aja wéla begitu. Mapan sadinaning mangké dina mahutama maka kajang priyon. Nggih, Ratu. Sané mangkin rahina ngedang becik pisan, Ratu. Kayun Palungguh Ratu. Nemoning rahina kajang priyon mangké. Inggih, sayuwakti. Abdi sira putuk wiparaya asuci laksana yata ngelaraken ikanang kausir. Yéning asapunika nedang becik kapisan Ratu, durus-durus Palungguh Ratu masucian. Riantukan indik pasucian Palungguh Ratu titiang sampun sregep. Sampun sregep, sampun, sampun. Wah, yan samangkana, age-age pepareng lumaksana maring kanang. Ngiring-ngiring durus Ratu. Enak ngiring pepareng sira tuan. Ngiring-ngiring Ratu durus, durus Palungguh Ratu mati. Pagi. Inggih durus. Lunga. Titiang, titiang Ratu. Sadurung masuci laksana lah enak molahaken ikanang kelamuan ledadan. Terus, terus, Ratu. Ri sadakala Diah Jambawati kuadran. Aja mangedoh, aja mangedoh. Mrene, mrene kinawit nganti pasucian. Sané mangkin pacang masucian Paduka. Puniki, puniki sampun janten Ratu titiang Ratu. Rah sampun madaging, jejeroan sampun janten Ratu. Ora iya aku aja Mas Adios aja. Inggih, durus Ratu, Ratu. Toya sedeng ning pisan Ratu. Durusang, durusang Ratu. Wansah aja manut, Bos. Wah, ya lali. Iya dong, Déwa. Wah, ya lali. Wahyu dadi nak anu, tuh titiang palungguh ratu. Lila sampun lila, kéwala menget kang bicara. Dados pramangkin, masiosan, masiosan, swabawan palungguh ratu. Dong titiang sakadi sungsut. Wana sukseker tan trima ri adnyan sira Rama. Ratu. Sané makawin raris palungguh Ratu ring sajeroning pakaryan kadi mangkin. Yukti nanak Bedawati sampun kameh dening sang. Inggih sayuwakti. Kéwala yata pinaka selir marikanang jagat. Punika sané awinang palungguh Ratu yang anak. Nyan kadi mangkin dados anak. Tapi menatur nanti yang kadi mangkin Ratu. Sira Diah Adnyaswari pinaka Ardhanaraswari, nanak Bedawati pinaka selir. Oh, sampun. Ya, dados. Selir dados, langsung kan ada rapi. Tan trima sira Rama Mémé. Nanak Bedawati mamenyan lawan. Punika raris palungguh Ratu. Awinang prahmyan mangkil Ratu. Kéwala. Sapunapi? Aja wéra begitu. Inggih. Wamakana nanak Bedawati tan pembunuh isuk sekal Rama. Inggih, inggih, Ratu, titiang tan purun matur ring Ida Yana. Kéwala sira Rama Mémé piprayan. Punika palungguh Ratu. Anda yata werta. Mabener Yayati, sira sang nata sampun yata katiben gering anda marikanang wisman sira Patih Sudarsana. Sané mangkin Ida Sang Prabu nedeng sungkan. Sungkan Ida kadi mangkin raris meneng ring karang kepatihan, ring karang kepatihan dané Patih Sudarsana. Wih, yata pradnyan wisésan sira Patih Sudarsana, angingsiraken sira sang nata. Wau di sira Patih Sudarsana marikanang. Punika sané ngawinang Ida meneng ring karang kepatihan. Sangkan nika dané kriana Patih Sudarsana, mangda tan kantos wénten nak uning idup menengih ring karang kepatihan, Ratu. Kakemit dening bacake bala peka pasedat muang pangawa marikanang kepatihan ikana sira sang nata. Napi malih? Kakemit kajaga antuk para patih makasami, patih pisang makasami, Ratu. Ayo, dikit ya. Kéwala nanak Bedawati mabala. Ring dia sira nanak Bedawati. Sang Pirantina pedak menaki lawan sira. Iya, Ratu, menawi Ida Yana. Antuk ring mulia. Ratu, Bagong Istri. Terus, terus, ada lah, Ratu. Ulian lilané dadi rabi di Ratu, nak jelétang. Tan kirang tresna asih, tan kirang mas muang warana. Oh, oh, tapi cekayun nangis, pun énten. Lila riwasi lelaku. Mengajak, mengajak. Mengajak interaksi ya. Adi nak kinten, tangkil di Ida Nak Lingsir, becikan atuh. Ibu, dados titiang mataken. Ngirim link. Ngirim titiang. Ada ngirim link. Adi tumbén. Cening tangkil ke mémé sepeng tengis. Apa mirip ada wicara yén muni wipuh dini di Medasa. Kenyal ngapus. Yén ini aturan nomor saya waktu. Ngirim WA, ngirim komen Yuli udah beda. Emang niki raten titiang yén kaniwang antuk titiang suba sasih. Komen tuh, Pak. Ling, ling. Kenyal ngapus udah. Ada dong. Ada carane komen. Boros 6 sasih, 6 bulan kadi sing telu ya. Dados murdaning jagat. Pastika sampun ngasi para wayah, ngasi wewidangan niki, Ratu. Oh, yén dadi nak murdaning jagat, jepragat gitu ngasi panjang. Sampun rabi gitu maksudnya. Ayo, sapunika. Nah, buat beranda. Ketemu pisan, pisan. Diah Bedawati muda temen begitu. Belum panas. Potong gedé kéwala wiwéka peminah. Dados sing nikah belum, tapi nika, Bu. Iya. Né jani panamaya mémé minakadi mungkah lawangé. Tapi sing dadi lebih kena mungkah isin basah. Per hari 5.000. Ini lebih paham. Mémé sing trima cening mamadu bilih-bilih dadi selir di jagat. Sing, sing gitu. Dong titiang anggéna selir mangkin niki sapunika pantes tenteng krungu beli ring titiang. Pan sané mangkin sapunapi? Bangsa paran madarsa purané cening ané ngisi. Mémé ané ngisi. Lan mungkin winaya. Tapi ané Punapi cari sedika biantu itu? Balas, balas komen. Né jani rakan cening suba ketiben gelis am itu ketiben Patih Sudarsa. Né misalnya né lewat komen. Pantes, Rai. 6 bulan sing ngenang-ngenang dong gelem rabin tiangé. Cepen suba, cepen suba, kéto mupané nak papan yang anggona selir, cepen suba. Sané mangkin sapunapi ati tiang ibu. Bangsa palak sing masisa minakadi gelah Prabu Merdasa Purané, bang mémé kalawan cening ngapel jagat Merdasa Purané. Inggih patut pisan titiang jutana setuju, Bu. Jani mungkin winaya. Kalih anaké pekecil minakadi labuh. Yang jarang balas komen. Kenapa penting? Penting. Ané muncul di komunitas. Ini mémé ngutus anaké buka cening. Kemu cening lumampah ke kepatihan, di kepatihan Patih Sudarsa. Lebih ke Oh, kena spam. Suwireh cening pinaka rabi Sang Prabu pasti bakal kebahagiaan. Sepinangan cening panjak minakadi sing ada dadi manjing. Oh, berarti sing ada dadi mengenang. Cek kita harus paham betul apa yang jadi rabi. Iya, ini. Ujang apa kéné, Bro? Ada batas akhir ya. Satmaka cihna batin cening ring Ida Sang Prabu. Apa? Kadi boga satmaka tama minakadi batin. Kadang-kadang yang malah emoticon, apa, emo kan gitu. Mémé kan ngisi nang serana di Terus, terus, aduh, rasa sakit hati. Da nyén cening kanti maan ngusud di sedoné minakadi nasi, minakadi lapar. Wisya cedek gelingsing Brahma bakal. Iya, sanksi dong, sih. Gelingsing. Kala ketarpana, yén Ida Sang Prabu sing kanti lumpina. Langsung séda. Aduh, suksma, Bu, suksma. Luar silih, Pak. Inggih. Kanti ketarpana. Inggih, sampun inggih. Oh, inggih. Arep wisayan cening sih. Ibu kénten taler sarengan Ibu Surastiti. Lumaksana cening mung. Inggih, sampun. Inggih. Bebas, harus balas lagi. Nah, tingkatan kritik. Sing nyandang, jejak. Ini pokoknya tenang, kewan ring rahayu, Kemudian ketara anak rampéné, kemudian sing bangun mungkin, ha? Jadi kita jalan, bang sing ngaran asam rayuné. Dan jalan, rai, jadi, Tapi gitu, kuat gitu. Kalau kalian, ya, kenyal. Andai coy. Tuang, tuang, kulentang, cukut kedang, matangkih-tangkih. Titiang maipunan, neked titiang kiangkih. Rencana mulai jam 8. Jam 10.30 mara nyidang. Ada jam 1 majemah, ternyata mara pesu. Tapi sing engkén, yang penting semangat, ida dané tetep nonton. Tepuk tangan sareng sami. Mitalika. Ngluludin warnané ngeluarin ngopo paksa priksa pidato wong. Waduh, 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 makan aku tidak, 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 tidak. Wah, sifat kuat pengajaran. Hei! Udah seburangan udah benar bodoh ini. Luar biasa. Ah, payu sing kesemeng ini. Mula sing ngidang selip to. Monto pangrencana jam 8 pamulai, jam 1 pangkuwusan. Jam 9 tadi pagi Trisandya. Ya pas ranjing ngiter anu bin masuara gamel di jeroan. Jam 10.30 mulai ngawit. Tapi cara mara tetep né berasa bakti ring Ida Sesuunan sampai jam 8 ya. Yang penting Ida Sesuunan napak pertiwi sami antar mamargi. Iki penting. Yén bo nyak konyang sregep kéné demen nanti. Tiang yakin uli duni tiang mara pesu ada dan nyingang ané madan igal tiang pasti bungut dia utang. Tiang bo yakin dong, ampun dong bingung malih. Yén titiang ané kéné biar jelek kéné jeneng tiang nak reraman dia nak berusaha saja. Nggih, nunas ica ka pura bo pidan. Utawa nang nunas ica ka griya sampun kadi nunas. Nah, nanang ya jelek masih jeneng né. Makanya pidan nunas ka griya ratu, randa icén titiang pamargi, punapi caran pidan panak dia lekad, pang da jelek cara tiang, kadi kéto nunas. Icén ka ratu pranda, apa yang kau pikirkan, maka itu yang akan terjadi. Akhirnya ngelah nanang dia pikir, anggal nanang dia ka tondén ngaé tiang, ngaé panak. Meli wayang Rejuna ka peken, peken Sukawati. Tujuané kéngkén, pang nyak panakné cara Rejuna. Angkala kebo nunas kana meli-meli wayang, ya meli wayang, tancep di pelangkir, ya bedén magaé jak mémé tiangé. Oh, ya bo magaé jak mémé tiangé, lantang satu singkat cerita orang malu. Beling nyak mémé dia 9 bulan, ya bo 9 bulan nyakit mémé dia ajak ke rumah sakit. Ya ke rumah sakit, bo berharap nanang dia jani bo panak dia Rejuna lekad, maka apa yang kupikirkan itu yang terjadi, itu isi. Makanya mara lekad kéné jenengné. Bingung nanang kan, au padahal berejunung pasang di pelangkir, nah, di kéné jeneng panak. Ngamul nanang yang mulih iseng lo wayang ternyata asibak bungut Rejuna sama bikul. Angkala kéné jeneng. Tapi apakah kita perlu ada madang bersedih? Ndak. Hidup di Bali itu harus aget. Angkala di Bali itu luar biasa, tapi mawin mungkin di sengkalané, mungkin di sebetné tetep orang aget. Matabrakan, lung limané aget sing mati. Oh, bu mati aget sing gelo-gelo. Gitu nak Bali hebat itu. Selalu bersyukur, maka kita sebagai orang Bali harus berterima kasih ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Salah satunya kéngkén, mangkin sampun nyingak ané madan ngaji, ané madan nonton, Ida Betara napak pertiwi. Tujuanné napi? Pang sami jagaté rahayu. Kalau kénten penting niku. Nunas ica gumi pang luung angkal titiang nunas iki ring semeton titiang wénten niki ring Mumi Tani pang daan kan sami pang sugih-sugih. Yakti suwun mangkin ngelah pemikir ngene SMS ngene tapi senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Asal bo nyama né madan lacur gedé ngo, bo nyama sugih orang bo brero. Benar lah, bo maju-maju yang tiang sing. Nunas ica titiang semeton niki ring Mumi Tani, pang daan titiang 15 banjar ring wénten niki. Yén 15 banjar, pang daan tiang ngambil sugih. Yén bo konyang sugih, bondrés ada ngalih, ingetan gitu. Nih, makanya yakti Pak sugih-sugih. Nih, nah, ada gratis, mau sugih sih gratis. Jangan lacur di dia aja. Makanya gitu tuh. Makanya nah hidup sing kena ben. Yén titiang orang sebet nak taén sebet Pak bunuh diri tiang taén. Lek kan ngaku ring ajeng Ida Dané sami bunuh diri tiang bidang Pak. Nah, dia bunuh diri gara-gara suud tuna Pak. 7 tahun matuna suud tuna, coba bayangkan. Hanya gara-gara beda keyakinan, yang yakin iban yang bagus, ya sih. Suud. Nih, bingung adi lén bes buat to. Oh, kok pasih tiang nunas ica ring Ratu Hyang Baruna, Ratu Hyang Baruna, apa pelih tiang idup dadi jelema? Mara ké tiang dadi jelema lacur tiang kéné, mara ké tiang jeneng tiang jelék tiang kéné, ya kéné udah pada mah tiang. Ampun tiang baik idup di gumi cak teka ombak gedé kok suat langsung lain tiang. Ini tuh ditu bangko tuh. Padahal ditu inget ké nipo, ya suat di pasih suat di sing nyak yang suat ditu nunas ica ben ke semua tiang, Pak. Di semua di tiang di pemuun nih. Ada ditu pulé gedé di samping ditu tiang nunas ica. Ratu Betara sira jeng hyang niki di pulé. Titiang nunas mangkin idup tiang masih ada gunané. Cek pada mah titiang utang tiang liulah. Lacur titiang, nak ngenyang sing ada, timpal sing lah, nyama kunyang lain. Cek pada mah titiang celuluk pesu, Pak. Ya celuluk pesu sing nyak yang lain, biar tiang ngejar. Yong jangan. Sira niki. Hyang celuluk. Éngkén cai mai nunas ica misi ngeling gitu bener. Titiang idup tiang kéweh. Pis sing lah, utang tiang liu, timpal sing lah, nyama kunyang lain. Jadi tiang suat tuna. Yang itu udah nih, icén titiang, pang nyak sakti tiang. Langsung masaut celuluk, da ja ci nagih sakti cang lengar, rasa melihat cang susah. Angkel nasi temu kan dong. Dija ben jadi ké nunas ica. Angkel jadi bersyukur kan, apa yang kau miliki itulah hal yang paling berharga. Keluarga raga ngelah, keluarga sayang. Angkel raga benan kalau magaé dija magaé kena sebana. Nah, itu hanya sementara, tapi ini paling penting nanti keluarga. Angkel tiang jadi keluarga nih nguat. Pidan raman dia kan dengkik-dengkik dengeng. Belang ki majalan ki mesti gerayap guru gitu. Nah, benan ci tua ci ngerasang kok. Jadi tiang tua malu ngerasang jelek apa? Hadir saja bayu kan gedé kan. Pidan aluh lima mengkebal nganti ngantar mana. Jani mara tawang melahit ngos-ngos jani. Itu jadi perbedaan itu saja. Angkel kita harus bersyukur. Cara jani tiang mau hidup dong. Rasa hidup makal semeton titiang sareng sami sané wénten riki nunas banget apik-apik nganggo raga mapan awakné pinaka pelinggih. Napi mawinan pinaka pelinggih? Karena manusia ping itu lekad. Mungkin lekad kéné ples, lemeng ples, lemeng kéné wé anu mémé. Maksudnya lekad pang pitu itu kan? Apa sih lekad? Karena pertemuan kama bang kalawan kama petak. Terjadi pembuahan 6 bulan kandungan, dia nu upacara magedong-gedongan. Yén cara di India adané garba wedana. Angkel tiang nunas semeton titiang sané wénten riki, sang sapasira terutama nih istri-istri nggih, ibu-ibu, sang sapasira bénjang mobot nunas ben banget sampun di-share ke media sosial. Napi mawinan kéto? Siki ila-ila dahat. Zaman dulu kenapa nak beling nika nganggén stagen? Asiki pang tekek beling nih. Yang kedua, anggén nekepang bungsek. Kenapa bungsek nih perlu tekepang? Karena dini tongos macelep ané ngenah-ngenah. Angkala nak luh né beling né nak ngamong manik nak to incer sing ibu né. Manik né incer pang bakat pang kanti mati ao jiping. Mati saja tesen. Dén raga besebet. Lén nah ke media sosial, media sosial nak telu jenis né. Abesik karena rasa ingin tahu. Dua, rasa ingin tahu pang ada ortang. Yang ketiga, dot nuludin. Nah, itu jenis di media sosial. Angkala jadi mati panah, oh, nyak né luung kena né, mimo pedalem yang mau luung tu. Ané sing luung itu munyi né. Bangga dah sebuah. Ada nibo ki bisa beling, ada nibo ki bisa ngelah panah. Tu berasang jadi panak bebangga, rasang, lén raga besebet, ben maan sebet. Nika asiki. Yang kedua, lahir dari garba seorang wanita. Disebut ya sang rare. Tondén dadi dia ngadan zaman jadi kenapa dia ngadan? Karena jadi tuntutan akte kelahiran adalah harus ngadan zaman pidan kan dia ngadan disebut sang rare. Kenapa sang rare? Karena ia merupakan betara. Warnanya telu, merah, putih, kuning. Ibu-ibu pasti kuning gitu. Yang di merah, yang di kuning atau di putih pasti tunas bersinar betara surya. Pang berubah bin warnanya pang hangat, panak mara celek ke tengah. Kénten nih, yang cara dajan rumah jang lihat uling mara lekad kan di jani selem. Dan takon dia kenapa di Islam ternyata gan cenik pidan kan ada inkubator. Angkala dija genah karena lahir muda di duur kebun api. Angkala ling jani sampai keliling pidan sampai jani selem dilah. Angkala ada wayan blontot ada dua selem otot kan. Gitu. Angkala gitu di zaman pidan sing dadi kira ada disebut sang rare karena ia betara nyén demen. Sang rare itu, Bu. Enggak, Bapak, ampura tiang, dadi, Pak, tiang ngicén batis, Pak, ya. Dadi, gedé, Pak, bener. Segan, kan? Awak, Pak, ngicén dadi. Kan sih, aduh, nak ngicén sirah nih gedé. Nyén tuh, cucu jak kak nih. Kak nih ngomong, "Nina, nona, nina." Bangun prana cucu nih. Tek, gitu. Cing, sirah nih kena. Sing pedih, langsung kena ngomong, "Aduh, cucu, kamu nakal sekali." Padahal dia pemangsit. Mau tekan jadi nak, wah, dia mau jeng, gitu. Bang, mau sebut sepet tuh. Angkal itu. Tuh, di madan lahir kedua, sing dia ada. Lahir ketiga, lahir dari anak ni madan sang rare menjadi anak-anak. Gén upacara mau pungu-punguan ngaé linting ketelu. Karena jadi begén adan linting ketelu patuh. Yén zaman pidan harus melén cén jadi lah dah ngon adan. Angkal kita zaman pidan kan jadi nak bapak gén adan, bawa ada di akte kelahiran adané patuh nya. Angkal cara zaman jani sing ada adané bawa-bawa. Zaman pidan nak kéné penglingsir mu, nak ngelah panak paling bedik papat. Papat, nem, kutus, roras. Itu nak ngelah panak, angkal adan panakné bawa-bawa. Geledak, geledik, geleduk, gelebek. Kelentang, kelenting, kelentung, kelentong. Gejar, gejir, gejur, gejor. Kutak, katik, kotek, ka. Apa? Nah, kalau itu, angkal nak pidan aluh-aluh Sunarta, Sunarti. Itu nang adan pidan. Aluh-aluh zaman jani kelantang. Kenapa? Mara beling bagian adan. Nanang ning mangadan, mémé ning mangadan, dadong ning mangadan, kak ning mangadan, bibik ning mangadan, pisaga ning mangadan, nyama-nyama misan dekat minor, konyang mangadan, adan ini tadi nih. Lengkap cara daya rumah yang ini Putu Indra Ningsih Ningrum Ratnasari Kusuma Dewi. Yén to baca to sakit bungut baca terus. Akhirnya kayak singkat karena depannya Putu Indra menjadi Tuin. Méméné Mé Tuin. Bapakné Pak Tuin. Adongné Dong Tuin. Kakné. Aduh, aduh. Eh, bocah jadi udah pesu. Ini aja tuh orang. Itu orang. Adi orang. Yén orang cing lah adi Tuin. Bungut, Bu, banci ngomong kita-kita, paling malu. Ya, kalau paling parisada, Ji. Apa? Ya, kalau paling parisada. Apa lagi? Paling parisada. Parisada. Hah? Sing ja kéto nang perlu kéto kedakuan raga dadi ané madan jatma Hindu. Nggih. Yé harus bisa ngaba awak pang beneh. Memangné biasané awak kidang ci cuma sing ngaba ci. Aduh. Né kéné né mau cara tulang munyiné kan gelem kéweh, lebiang kéweh. Salah kamu kenapa tulang di belakang? Eh, ngerti ci aja ngomong. Ngerti. Awak né pinaka pelinggih sing dadi awak ngaba. Kadang ada ini. Awak, awak. Ini awak nama kejang. Dia orang Jawa. Ih, mencari siapa ada ini? Tubuh. Tubuh itu bahasa Indonesia, bojog. Ih, bojog tuh sing bahasa Indonesia, ini tubuh. Tuh. Seneng kita sakit ini, ini. Mungkin. Tubuh itu bahasa Indonesia, yén awak itu bahasa Bali, tubuh bahasa Indonesia. Apa tahu angki? Mana? Tubuh itu bahasa cara Betara sih ngomong. Nah, gaya, Ki. Aing gaya ci ngomong beduur, atau di raja masih sing. Nah, kadang, apakah harus raja tuh biasanya di luar meja, wah? Itu tuh raja luar meja, luar kursi raja ya. Satu dong. Jadi sing urang ki. Dah luar kursi, dah sing dah buka. Luar meja, wah. Tapi raja kupak lemah-lemah, ini kan tegak ke masih itu mau. Eh, yang raja tuh dua agung sedadi nang kupak-kupak gitu gini. Iya, raja apa namanya? Cina jabur kan ki? Apa timbal raja? Timbal raja patih, bengawan kau. Ada, dewa, sing ada. Kunci timbal raja apa? Kunci Cina udah timbal, eh. Eh, si Cik, tu cekian, tu cicak kau, cek bunga cicak. Cang orang ni, cik, cik, orang cicit. Apa tu? Jawa, jaga semua buah golok, cik. Hah? Apa tu ni? Tak nyambung, loh. Cik, cik, sing. Apa? Jaga tiga membawa golok. Apa tu? Cak senang apa kena ni ni? Lemek gelem. Yang kalau ni awak bangsa ngawak-ngawak. Hah? Yang kalau tu disebut kelahiran ke, ada badan ketiga. Apa? Ising dadi raga tu ngena ni majan ma upacara mau pungu-pungu uling ané madan sang rare menjadi anak-anak. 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 Oh, itu lahir kedua, hah? Lahir ketiga, hah? Lahir dari anak-anak menjadi remaja di tempat. Pada. Oh. Apa? Ané muani géneng upacara ngraja singa. Ané luh géneng upacara ngraja swala. Oh. Inggih. Ané muani raja singa, né luh si raja macan. Oke. Ci berbeda-beda. Nah, agama, agama. Apa adané? Loh, ini lah. Ujian ke mana nih? Ci kena, ci kedua ngomong sing bisa. Waduh. Hak dan kewajiban pada laki-laki dan perempuan itu sama. Makanya disebut dengan apa? Émansipasi wanita. Oh, benar. Émansipasi wanita berarti ini wani raja singa, né luh raja macan. Agama sastra mamaosan né muani ngraja singa, né luh ngraja swala. Benang ja ada nama kurenan ané luh dadi ngraja macan. Kayang to bakal meyek nggih. Ané muani merasa kuat, ané luh merasa kuat, ané muani merasa mampu, ané luh merasa mampu. Kayang to ja sing betén atep. Angkala kenapa? Saya setuju, Cak. Sing. Kalau ada wani kuat, né luh kuat, semakin rekat. Demen cing lah nyamuk kéné. Yén cak kéné di patuyang apa cetik kan ané? Wéh, apa? Cetik, Cak. Wéh, sekampung itu biasa lah cetik. Eh, cetik babi, cetik ayam. Eh, nggak tahu tuh, itu cetik tuh. Dia mau sing ngerti cak ngomong. Apa? Eh, lekad ci masih di Badung sing ngerti nang bedik. Apa lagi? Lekad ci masih di Badung sing wajib apa gitu. Cetik apa? Cetik kan racun. Wéh, biadab ci wéh. Kau lagi biadab. Udah nyaman ci, bang ci cetik udah melekat ci. Ci sekali ngerti cak ngomong, ci. Mana di bahasa ngerti cetik, bang ci tahu. Bang ci, ci do nak ngerti, jangan bang cetik. Mati cang to. Apa bakal ci sing ngerti? Eh, hukum dong. Angkala kéto. Nah, orang nak kuat tuh maksudnya benan yo. Iya, iya nak luh, nak luh itu kenapa disebut ngraja swala? Dingehang munyi cang, eh. Itu nih peringatan di glok-glok dong. Gedé, Bu. Ibu. Boleh gedé-gedé dukung, Bu. Saya kalau ibu. Bawang, Bu, boleh. Saya dukung. Ini, Bu, gedé. Ternyata ibu itu kuat. Saya ngerti. Makanya Ijo orang ci kuat nak luh. Yén kuat nak muani né paling kuat tuh bobo ke bungut ki. Eh, nak muani ninting kabel ngidang, ninting tenda ngidang, ngetare ngidang, magenep ngidang, batu ngidang, ngidang, nak luh sing ngidang. Berarti sing lagi. Ijo kuat dong nak luh. Dia mampu membawa dua gunung. Ah, kembol aku. Nah, dia cara cie. Nak muani, beli obat kuat. Nak luh, ayo obat kuat. Ayo, ayo. Berarti kamu lemah. Aku bertanya. Mungkin kamu makan, Ci. Makanya nak luh tuh kuat. Dua gunung. Ah, ah, satu danau. Lanjut dengan masih. Lanjut dengan masih. Pang bedak ke basang. Muda ordo bedak basang. Kita mau tulis oleh Ci sing pindah. Eh, kalau gitu kenapa disebut sewala? Sewala. Sewala itu artinya sewanem, sewanem itu artinya melayani, tapi bukan pelayan. Ini orang kita. Iya, nak luh itu tugasnya melayani karena iya kan nih, ngidang nayuh nak muani. Angkala nak muani pedih basang ling diwang. Plek, ada pedih sana, plek. Ada luh ku ngidang nayuh. Sing ajak motor yang di mana kopi beli. Kopi aja malu lu, negak-negak lu, negak kayak gitu. Cang sama saya. Ini sama saya. Cang begitu. Inggih. Buat kalah, bola-bola apa sih? Hah? Boleh nanti cuma lima jam, eh. Inggih. Kopi kita aja. Nak sabar, ya. Oh, karena ci pedih. Apa? Sing siji. Kuliah kurenan sih dia. Ya, ada kurenan jadi kata menawa semua kurenan yang mau pedih makan cuma kopi ke baican jadi ulian. Sing bani. Adi sing. Kenapa ya sebut sing bani? Ya, Cina muani bani. Sing. Ulian. Orang sing. Adi sing. Cang yang danau kemah. Cang ulian ki sudah soleh, udah ki. Nah, kalau gitu disebut ya sewala, sewala tadi sewanem, sewanem tadinya pelayanan. Melayani. Nah, luh tuh melayani tapi bukan pelayan. Maksudnya gitu? Nah, kalau di jang lunas dikira ibu-ibu sedang mendariki, sang sapa sira aja benyangan wénten tugas ngelebihan kedua, ibu alih tiang. Oh. Kan luh tuh dua, tugasnya dua, udah sekali tuh nak wani ngelah. Alih kembali yang sana tiang leh. Itu yang ngelawan. Sing. Maksud cing kan? Eh, dua ke tugasan luh sekali nak wani. Eh, eh. Nyampat nak gaé nak wani, oh, wani. Ngepel nak wani. Wani. Ngalih gaé nak wani. Benar. Ngateh panak masuk nak wani. Nak wani. Mabanten nak wani. Betul. Mangama siap, mangama kedis, mangama celeng, mangama sampi nak wani. Ada di mana ngatur canang nak muani. Nak muani. Nyakan nak muani. Nak muani. Nah, luh ada dua ke tugasnya. Apa tuh? Abesik berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah. Yang kedua berbakti kepada suami. Napi ja bu oré kekurangan tuutan. Yén oréné nyampat, nyampat. Yén oréné manting, manting. Oréné nyampat, nyampat. Oh. Ampun, kuwi kelés kelana, meneng. Oh, boleh, boleh. Adi dong. Sing setuju, yén kelés kelana kau. Ampun, meneng. Adi ya. Goyang di. Bungut di anggalan tuh, di mana kelahiran keempat. Empat. Ané kelahir kelima, kelima. Lahir dari ané madan remaja menjadi dewasa. Tapi kenapa? Dia nu upacara ané madan mesangi. Potong gigi. Eh, ngelenan tuh. Oh. Ngelenan. Maksud tidak ngerti tapi ngelenan artinya. Sangi bahasa Indonesia potong, mesangi bahasa Bali, potong gigi bahasa Indonesia. Cang takon jani, mesangi itu apa? Pamangan. Potong gigi apa? Pangbawa. Atau Sing. Maning undang tetep ya mesangi atau mepanas atau metatas sing ganti potong gigi. Nah, itu biasa. Tetep. Sang biasa kita surat. Makanya tuh jadi perlu diperbaiki dek ganti-ganti dengan mau ilmu cocoklogi. Oh. Tuh di madan lahir kelima, kelima. Lahir keenam, keenam. Lahir dari madan dewasa menjadi orang tua. Gitu. Dia nu upacara nganten. Nganten. Tanggal dini nganten. Nganten. Apa dasarnya nganten? Apa dasarnya? Ada di mana pacaran. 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 Ada nih. Membaca karakter. Maksudnya? Ini ada ada ge. Pakai ngopi. Oh, di rumah. Oh, apa aja lah pesan. Kecil lah pengalaman pesan. Nah, salah satu lah. Makanya tuh, tuh pacaran, so pacaran malah dalam bertunangan. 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 Ada sebuah harapan. Kayak ngantennya jangan resepsinya. Apa? Ya undang resepsi. Terus yang lapis tuh. Iya. Udah resesi kayak ini. Itu resesi. Resesi itu sing lapis artinya. Boh, resepsi. Oh, ini kan. Acara makan-makan. Undang-undang timpal. Undang-undang timpal. Ini resepsinya. Resepsi. Oke. Nah, pertunangan. Pertunangan. Sut pertunangan, baru ada nganten. Nganten. Nganten, nganten, negul, ngikat. Yang bong ngikat, baru disebut makurenan. Makurenan. Maku rena. Makurenan. Maku macam rena, demen, yang bong bepacaan, pasti demen. Sut tau baru disebut somah. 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 Song ané besik anggon umah. Dong alé song kepisaga. Kecuali kepepet. Tadi baru cuma sekali. Tadi, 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 tadi. Sing. Tadi, tadi. Sing tadi. Tadi. Sastra boleh asa bungku, anjing lukat sing idang. Cang remang sing asa bungku, cang. Tadi, tadi, tadi. Tadi, tadi. Mbok, amoy, ketemu sekali aja. Maksudnya? Ketemu. Ketara itu deh. Apa tadi? Apa tadi kayak semua seketara? Tadi. Dong. Apalagi senawan. Yang semua senawan. Inggih. Tadi, Bang. Yang dadi ban dong. Ada sendiri. Dong, nih, madam. Somah. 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 Sut somah baru dadi nak tua. Nak tua. Nah, kalau itu raga nak berat nang ada dadi nak tua. Dong, ada madam lahir iya, iya, iya. Saya setuju, kan? Cuma jangan dulu sekedar ada dua orang, yuk. Coba sini, kan? Maksudnya gitu? Cuma orang kira ada dua. Oh? Cuma jangan sekedar ada, udah orang. Eh, ada di mana? Kang Catur, Kang Siunangga Werda. Wih, wangnya, wangnya ada tuh. Wangnya, wangnya. Tetep tiba saja di mokek. Catur, Kang. Catur tuh ada apa tuh aja lu sih. Bungkung sih. Ada. Catur papat maksudnya bojog. Bojog sini sih ya. Wah, udah sih ya, bojog sih. Weh, catur tuh ada kuda. Eh. Ada sih saya ngerti. Wah, lemah, lemah, weh. Bungkung sih catur tuh. Eh. Kuda, bungkung. Ya, tenang, Jing, boleh, Bu. Sebab kita saja aja. Orang kayak gitu. Eh, catur, ada papat jenis ada madan disebut tua. Kenapa? Ada tua karena umur. Umur. Tuh, bio, umur ya, tuh. Umur ya. Anggal disebut ya tua. Ada nak tua ulian madan jabatan. Jabatan. Bisa dadi mangku, bisa dadi sulinggih, Sulinggih. bisa dadi bupati, Bupati. bisa dadi camat. Dadi balian. Nah, bu itu di jabatan tuh. Ada nih tua ulian kedudukan. Karena ya duduk. Misal di puri, Oh, kan. di griya. Oh. Oh. Bisa adi madan ulian pendidikan. Maksudnya? Adi profesor, Profesor. adi dosen, Adi dosen. adi guru, Adi guru. disebut lingsir. Di cuma kan dosen udah maya dia. Ijo tuh dosen udah maya manpes bener nih. Saya duduk kok. Ijo, Jim. Karena saya yang bayar, saya dosen nih. Ya, apa ini? Itu dosa dan bodoh. Oh, dosa itu hasil daripada perbuatan, makanya kita harus menebus dosa pada malam Siwaratri. Dosa, kata nak dosa tu dosén tadi. Dosén, oh. Dosén jadi padahal katanya dosa. Ada sih dosén, ada. Dosén saja. Lanang mula-mula ini kucuk-kucuk saja. Sing dosén. Dosa katané dosa asalné, artinya ia mayah. Ya, karena ia membuat salah karena tidak adil, tidak adil. Kena dosa. Tapi kasuén-suén nang orang dosén, no, gitu. Dosén. Sing dosén di kampus. Biji. Dosén di kampus cuma sing. Ini coba kita apa? Wih, Ji, kenapa pecah sebenarnya nih? Ji, lepas kerja ngomong. Apa dosén? Oke. Apa dosén? Kenapa sih ini? Bukan sebelah. Aku pesan. Kenapa, Ji? Cocok badan di sopir. Oke dong. Ada anjing ke sopir, ada senang ngerti, ya. Ya, tombél, ya, tak kau nawang. Apa? Tombél itu ada lahir. Kadang ini gedé itu ada tombél. Selem ini gedé, tombél ada nih. Si sopir ini tak mau. Weh, kampus sing percaya, sing percaya. Orang Islam itu adalah tombél. Iya. Cuma ada Islam sing tombél ada nih. Ada ya? Emblek. Nah, itu Islam. Ini di jelema, di bojog. Ya, bojog apa jelema? Jelema, jelema. Di jelema, dekat. Tuan soal. Di jelema, ada lahir. Tombél ada. Gedé, selem, tombél ada. Tombél ada. Halo, nang ingat kan? Yén ada ci alih ci di kamus sing ada artiné. Angkala sopir yén cang artian. Hah? Dua kata. Apa dong? Sok dan ir. Sok dan ir. Sok tadi lemah sombong. Sombong. Ir tadi lemah iri. Ci lemah sombong dan iri itulah sopir. Ngerti, Ci? Lu ini ci ngerti. Betul ada, Ci. Tombél ada, Ci, ini. Ini tombél jelas ada lahir. Tidak, tapi ini dua dari dua suku kata. Apa? Tom dan Pel. Tom. Tom ada tombél. Pel. Pel, makanya banyak kena kunci. Cicak makerah, jadi di mana boleh, kata Bang Nyamo. Inggih. Adi, cuma nih, situasi buruk ini, pancaroba, cek, kulimpuan, ulang wis kene. Ulang sih, inggih. Ngene adi sini, Cen. Adi sari, sari. Oh, sari? Au. Aja ke dokter, pulang sih, inggih. Udah, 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 udah. Udah, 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 sari, no. Udah, udah. Takone naik. Inggih, dong. Apa goreng, udah, udah, ini, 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 ini. Dah, ini bungut sih. Tadi kita bungut sih. Si pesu munyi, tadi pesu lihat cepat. Kasihan ya, ada, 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 kengkeng, kengkeng, kengkeng. Takone yang udah, udah, kengkeng. Tapi lihat aku baru udah, udah, baru kengkeng, ini, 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 kengkeng, ini, ini, ini. Ui, aduh, aduh, dia ada nak tadi udah, udah, kita lo, udah, udah, ni. Apa, lo, lo? Berarti ya beling dong. Si, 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 beling. Pasti beling. Si, udah. Temen lengah, udah, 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 sari. Ya, pergi sari udah, udah, ke beling. Sing. Adi sing. Sing mungkin beling. Adi sing. Ada jam berani, ya. Kone sari ada nih. Mas Sariano ada. Adi ada dia mau singgung kene udah motor. Cak Keramat. Dia ada Sariano. Karena mah di hidung-hidung. Waduh, keluarga ci singgung kene. Wih, iya nih kamu anarkis. Hidup-hidup pun ditanam. Iya. Iya nih hidup. Gelap-gelapan pada dua. Mana pulang, mana pulang? Jangan harus tuntas. Itu masuk di hidup-hidup gelap, Bang. Oh, benar kan, kene. Kan, jadi mana, mana? Liu nak mau balik nih. Ini kan liu kan jelas kan bungut ci omong. Hidup-hidup menanam. Nah, hidup-hidup belum tanam, tadi celap apa gitu maksud ci? Kan siapa yang mau hidup kan celap kan lagu apa sana? Kan ada beli hidup, celap itu lagu. Masa sampai mati apa sih? Kan lagu segini, si otaknya cek dulu. Nah, satuan dia. Ada orang coba. Tuh, dari lahir keenam, keenam. Lahir ketujuh, lahir dari kehidupan menjadi kematian. Iya, nu upacara di madan ngaskara. Angkala ngaskara, yang cenik, yang pengabdian pernawa, kang, ya, ngaskara alit di setra, yang ngidang, ya, sawu prento, ngidang, di umah ngaskara misi meperas yang lah cucu, misi yang madan mepegat. Mepegat. Gitu, yang hidup di Bali, angkala raga sing dadi ngawak-ngawak, culuk pang sirahe. Ada panting culuk pang sirah, kalau nak dua bidang orang, dia celap pang sirah milah nih, pang sing tampu sirahe. Mapan ngerti nah lingsir pidan bahwa awakné adalah pelinggih. Ini urusan pelinggih. Di mapan nyén melinggih. Nyén melinggih. Sang Hyang Atma melinggih di awak. Sang Hyang Atma. Hau. Oh, sembarang bapak kan anu madan nyuciang awak. Angkala igala banyu jani. Hah? Dia bungut iki petau lagi bungut. Hah, gimana orang? Kami makau moto sawang tak kene. Orang hidup delapan cibuk kemau. Iya, nih, ngorak. Cih, pahala pelis. Sekarang ada itu masih ada, ada tuh. Iya, iya, mau ada. Coba, celak ke pura sing hidup, kejang. Coba. Ada aja nang apa dupo dari duduh kan mati, celak. Iya, ini apanya? Manusia nih. Bukan hidup berarti manusia nih. Bangké. Alah, yang banyak ngomong. Benar, Cik, Cik, bicara tanpa fakta, Cik. Secara Cik, bicara apa fakta? Benar, kita tak, kita nggak mau dukung. Nah, siang tuh bungut tidak ikal, boy. Nah, Cik dapat, ini dukung. Nah, nah, Cik, mana cang di beli. Nah, jangan dia, Cik, dia, jangan, jangan, Cik, jangan beli, kalau dia, nah. Lu cang di beli, lu masih cang beli. Benar, dong. Cang di beli. Benar, nah. Iraga lan Cik nyambung aja, cang masih. Nyambung, nyambung, saling memaafkan. Mari kita. Nah, oke, cang di beli. Nah. Cang lah, deh. Cang lah, deh, cang di beli. Jadi cang di beli. Mana dia? Cang lah, deh. Eh, Cina coba di beli aja. Hai. Ini. Cang di beli. Apa beli sih? Tuh, tadi kalau tidak beli. Payu lima suut telung narang. Kalau C kan sama tahu. Pinjam dong, pakai dong atau raya. Cik, oh, iya. Cik, mana, Cik? Cik, rumah Cik, Pak, rumah Cik tuh. Udah, Cik. Bulan jadi, nganggur di rumah. Ye, ini sing uangnya kan ini. Lap nido. Sing di uci kita betul. Namun Cik kelepek-kelepek kan nyakit aja. Bersabar. Cik, jangan dongkang di kajang Clio ada Cik ngomong. Iya. Munyi cepok ngedagang basang. Wah, daripada saya mau munyi. Inggih. Mati dong, Kang, aduh. Eh, dah miki bakau dah, Bo. Celaka ke bungut jadi lah. Apa mati? Weh, nak. Opo. Sing, sing, sing. Halo. Hei, kalau mati. Betul apa, Bo? Sing, sing. Iya. Ngigal, ngigal. Nah. Jangan miki malu. Nah, nah, nah. Celabang, celabang. Hidup kan dia? Tuh, hidup tuh, celabang ini. Iya, mau malu. Adi ketek. Ya, cang lah, nanang ini cekok tuh, bohong, eh. Ya, cang lah, nanang ini cik. Ya, cang, so. Mesti cekok dia, cik. Lah, belum nanang aja langsung mati. Tapi ini cekok nanang tuh. Ada, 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 ada. Ini, ini cekok ini nanang aja, ya, nih. Bu, bu mati nanang aja. Terus satu lagi dia. Nanang. Hei, kalau boy. Nanang aja benar. Cepikan itu maksudnya? Mat, maksudnya bentar. Udah, Bung Dian. Bentar, gelap hidupmu. Hei, kalau mati. Nah, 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 nah. Tapi besar. Kecolongan. Kecolongan kecil. Dadapang supir. Kayang bakti. Daduna sayaka, bakti pang mabakta. Pinaka bukti. kesiapan Balang Sangit, boya jeneng ci. Sing ci boleh nyaman jeneng ngekek aja ya. Ngepres cara tanduk sambil liwat. Halo. Wiki wiki. Diksi. Halo. Oh. Kamu kok di sini? Karena kamu di sana. Kamu nggak takut? Aku berani. Gak berani. Kenapa gak berani? Dipsi, dipsi, pinky winky, lala. Tuh, pada pelukan, pelukan. Lala, dipsi, lala, dipsi. Po, wiki wiki, dipsi, lala, lala, po, lala, po, dipsi, wiki wiki. Betul, lu masih tinggal wiki, coba. Umur gua keren bangkau. Dipsi. Main dipsi mana sih? Aku besar. Wo, jangan timbang, ini kan wo nyendak bang. Kamu, oh, gitu. Ganteng. Apa? Ganteng. Ganteng garang ini. Oh, tanya sih orangnya. Sing ngerti aja saya ngomong ke sini. Ingat tuh mau umur bawa ya? Yo, wayah belut nih. Belut itu maksudnya. Cuma aja wayah bawa belut. Apa? Maro. Apa? Biu, ah. Memang ini ci biu? Iya dong. Kecil-kecil kan manis. Ini ci orang manis. Eh, enggak ada boyan. Engken deh. Lu tuh bikin kecil. Eh, rumah ada gini. Lagi nomor tua gitu. Ini orang ibarat manis, luwung. Ya, ada perempuan nih. Ti. Ya Tuhan. Cuma ada nak kene bin. Iya, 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 iya. Iya. Cuma ada nak kene bin jelone. Oh, mati langsung. Cing. Iya. Nganten bin. Tetapi aji sing rindu. Eh, lah, Mbak Bin. Iya, mari lah. Ngerti gak jangan ngomong? Ngerti. Eh, ini pura apa sih? Pura Dalem. Pura Dalem apa? Seprelong. Udah kan Seprelong. Pura Dalem. Dalem Prelong. Banyak apa, Dek? Hah? Anyar apa? Pomakes. Apa? Pomakes. Ini pomakes lagi. Itu udah pengertinya. Nah, macam bos. Was, was. Tapi ada nemu pasrah kene dong. Bang. Apa bang iki? Ya, macam bos ya. Bang ya. Macam bos. Masih yang bos ini. Was, was. Weh, wong ah. Biasa masjid. Biasa masjid, dia juga masjid. Eh, biasa. Selo jejak. Legit. Menyejukkan. Ah, ya, saja, keluarga ya. Di zona aman. Iya. Kenapa lu, kenapa lu? Iya. Jek siap lu, Abi. Licin jek menurut ki. Nanggep, Ji. Tapi cari, Ji. Nah. Udah, ya, nggak apa-apa, hubung jajit. Persis gitu, Jit, ya. Ada masih pakai walet. Sana kalau, Jit, mana Bang Jit? Hah? Meh, meh, ada apa bertaruh? Ini jijik, aduh. Bang. Adi jijik. Mat. Aduh, aduh, aduh. Oh, jijik gitu, mau jit siap. Hah? Kan kalau dasar maju lagi ke kanan. Jijik, nih. Sing. Adi jijik. Ayo. Jijik, besul lengah. Ah. Memang nak sulit dijit lengah. Tapi bukan itu loh, Pi, masalahnya. Halo. Tak siap, ada meju lagi. Mataluh masih boleh jit. Sing. Tapi sing. Sing. Hijau. Uli di sebelah nih. Sing. Tahu. Mana, mumpung ci ngomong kalau. Cang tulah. Tulah. Sing. Nah, cang matakon kan maluan kalau agak siapa? Soal matakon kan ci dua. Eh, orang masih. Siap. Tapi siap orang ci, jangan maluan siapa? Mancing orang kalau. Ken siap, pergi ke dalu siap. Mancing orang, cen malu ni lipi, cen dalu, eh. Ya, lipi. Mak biasa nak dia orang, dalu siap apa malu orang? Dalu siap. Maluan dalu berarti. Karena siapa ngelah? Oh, kalau orang dalu siap. Oh. Benar, ada siap dalu, kan sing. Ada. Apa dong? Nyan bagi orang. Sing, itu masalah ci. Wah, kenapa saya cekok-cekok sini? Cuma ada gitu. Eh, jagur, jagur, apa jagur? Nah, kurang kicik. Nah, gimana, guys? Kikih cang song jet Cina. Apa sih? Coba deh, kalah. Ada ya, betina menua tua, kalau celek, celek. Sing, mana malu banget. Membenci Cina tua aja, boy. Nah, ini malu. Sing, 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 sing. Sing. Aduh, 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 aduh. Ya. Nyerah, nyerah, nyerah. Tapi ci nyerah. Oh, batik. Cina tuh lain, Cina deh. Kok Cina sama bahasa lain? Wih. Cek semua, apa sih kita bagus? Mau bagus. Ci patuh masih. Mungkin. Oh, patuh ya nih, patuh kan anggo rako di Bonten nah. Apa? Itu satu tuh. Ya. Iwal dibalik tuh ngerti. Sing itu maksudnya arti di ratu bener. Di pura dalem molas banjar nang balik. Oh, berarti kan besok lima. Sing. Bidan lima lah nih. Sing, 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 sing. Bidan banjar lima mula molas sing bidan. Ah, molas. Lagi orang jadi lima banjar nih. Tuh, boleh lima udah pada saya udah. Mulai. Oh, ya gitu dah. Sing maksudnya kene, langsung tambah lima. Lah, men, 16 kuang sih. Tapi dia kuang tambah lima lagi. Coba. Itu boleh. 11 tambah empat. Apa? Olas. Sing gitu, Mas. Ini putus. Tadi bekal nih tidak dua, no. Molas banjar dengan otak sih. Teko cing ayah main orang tinggi tinggi. Sebelah tinggi. Eh? Lambah tidak. Yang ini cing ayah ada sastra omongan. Nah. Sastra apa jenengan? Ini paling dasar malu. Eka wara mangaran. Luang. Dwi wara mangaran. Anggo pepat. Tri wara mangaran. Sekat kacang-kacang. Catur wara mangaran. Sri Lako Jaya Manalo. Panca wara mangaran. Manis bayang pon bagi Cleon. Sat wara mangaran. Ngleh hariang urukung paniro nuas mau. Sabda wara mangaran. Redite semua anggara Buddha Wraspati Sukra Saniscara. Asta wara mangaran. Hah? Asta wara mangaran. Sri Dewi Ayu Dewi. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Iya, Sri Dewi itu. Iya, Sri Dewi Ayu itu, ya. Mantan saya. Beh, soh, Ci. Ngelah mantan, aing soh. Besar jadi lemo. Oh, nak dalem adi soh. Hah? Dalem soh. Nak dalem bererong adi soh ya soh kan Bali Agung. Prajapati. Dah soh tu maksud cang sok, sok. Ané gedé nang bodak. Mana ini apa? Ané cening tekor. Eh, takir. Eh, maksudnya ki sombong. Di tengah nyuwun dia pada sombong. Sombong. Sri. Labo. Sri. Indro. Guru. Yamo. Bin. Ini guru kepala sekolah, wali kelas. Ya, iya, iya. Apa ya? Sri Indra Guru Yamo. Loko. Brahma. Kumo. Halo. Udah lagi, Bo. Karena ini ci sing nawang. Sastra monto, ini ci sing nawang. Jadi, nawang, Ji, iki asal. Yo, mana? Iya, itu. Nah, ini cerita, iya, ini cerita, bodoh. Ramayana ada lagi. Nawang. Apa? Pengen rimo, eh. Ada ke swalayan, ada nih Ramayana. Sri Rama ya, Sri Rama. Rabi ni nyén? Déwi Sita. Wah, oke. Oh, kasih jadi wah, entah umum. Adék ni Sri Rama nyén? Truna Laksamana. Bén. Satrugna. Bén. Sang Barata. Berarti tawang ki. Ané nyulik Déwi Sita nyén? Hah? Ané nyulik Déwi Sita nyén? Ané nyulik Déwi Sita? Oh. Karangasem. Tapi Karangasem orang. Oh, nyulik. Ini kan ini. Ini kan ini saya. Ini siapa ini nyawa juga? Kau dengar, Jang? Oh, nah. Ada. Eh, Déwi Sita itu kan kurang Rama. Ya, benar. Benar. Dia Janaki. Apa, Bu? Kan putra dari Raja Janaka. Benar. Makanya banyak raganya. Oh. Bangki. Raja Jenaka. Atau Bangki. Ria Jenaka ada. Tadi Jenaka. Oh, TVRI. Ada nih, bin benyang nih. Nah, ini coba maju lagi. Mé. Cang matakon, nyén nyulik, sing. Nyén nyulik, nyulik. Ané melaé, Bang, ané melaé, Bang. Estafet apa maraton? Engké, mual ci, utang apa, eh? Kalian biasa, agama, lo. Nah, sing terus lo kolongné. Dah, ci. Lego sing tidak. Né, né kan Déwi Sita. Kan dot tengah kerawan. No. Oh, bayi lah, bayi lah. Oh, maksudnya bayi lah. Bayinya. Dot. Né melaé Bang Déwi Sita né nyulik dah ada né. Rawana. Adi Rawana. Rawana né, adi Rawana né cara raksasa. Harno. Betul, delo, delo né. Surpanaka. Ané bagusan. Wibisana. Mai manji. Ah, iya, bagus sih, Bang. Senang sih, Bang. Nah, berarti nawang dia. Oh, berarti nyén, nyén ané ngamatiang Rawana selain Rama. Anoman. Anoman nyén bibih ané. Sugriwa. Ané ada bojog jenengé cicing. Jamawanta. Ada bojog di matanduk. Meno. Ada bojog warnané barak. Hah? Bojog warnané barak. Pink. Anggada. Anggada. Oh, Sugriwa sih barak masih. Iya, Nak. Ini cening, Ang. Hah? Anak Sugriwa berarti. Oh. Oh, tuh. Eh, keponakan. Oh, tuh. Ada bojog warnané biru. Biru. Au. Nilo. Nilo. Tuh, berarti di Ramayana nawang ci Mahabharata nawang ci. Panca Pandawa. Au. Panca artinya? Lima. Pandawa artinya? Keturunan Pandu. Satu. Tuhan Yang Maha Esa. Wah, kemanusiaan yang berada. Tuhan Indonesia. Lima. Adilan sosial. Sumpah Pemuda, kami putra dan putri. Nah, ada apa, kenapa? Karena apa dia ngambil? Panca Pandawa itu bagian daripada lima. Mahabharata. Ya. Panca artinya? Lima. Pandawa artinya? Keturunan Pandu. Nah, Pandu ini adalah putra lima. Lima madan Panca Pandawa. Makanya Lekad di alas atau serenggo. Udah, kan. Sing kain mau bekalo. Nah. Jadi budal ke Indraprasta itu dasar kau pekerin. Nah, apa upacara ini gitu? Hah? Kan Indraprasta itu upacara. 3 bulanan bisa bulan sih. Bisa bulan, weh. Itu kan bulan tuh. Ané otan ci apa bayu né? Ayo, bukan bulan tuh. Nah, sebelum bulan, pesanan gak ada yang bulan, eh. Iya, dong. Isin oret. Nah, tuh, Mas. Jangan, jangan, jangan. Ci bahasa ci layah nih. Bukan, bukan, bukan begitu. Enggak, bukan si oret ini maksudnya. Dalam guling tuh, dalam guling tuh, guling itu harus cepet. Banyak kriuknya tetap. Hubung nih, Jak. Ah, kita tidak kon hubung, dauh beno hubung tuh. Siap, Ki. Kriuk nih, nak bisi. Bahasa layah. Bukan layah itu adalah, ya, memang, Bu, ya, ya. Bukan, bukan. Kenyataan memang menyakitkan, tapi kalau, ya, itu kriuk, kriuk dulu. Sama-sama. Sing gitu, sing gitu. Panca Pandawa. Isi tipak. Sing apa? Lu ngotak sing ada. Apa ada becak, aku jangan beli ya. Ijo. Ye, ye, ye. Ijo. Le. Ijo. Sik, sik, pan, anu, di jalan. Pan nyén. Pan, pan nyén. Pan Bastan. Nih. Pan kecap. Ah, pan kecap. Betul, betul, betul. Sik, pan kecap. Pan kecap, nyén adi nih. Hah? Nyén adi pan kecap, eh? Nyén serbuk hijau. Di luar awak Panca Pandawa, nyén putrané né pertama, né apa? Oke, to naé, ibi yang mengerti. Yudhistira Dharma Wangsa. Né kedua? Bima Sena, né ketiga? Ah, né ketiga Arjuna. Adi main, Manji. Ayo, bagus, ayo. Kita bisa ditolak. Nomor empat. Nakula. Nomor lima. Sadewa. Jadi, jang takon, di antara kelima ini adalah mana di dalam Gatot Kaca? Bima Sena. Bima Sena. Bima Sena macaling mesti, ada Gatot Kaca macaling mesti. Gatot Kaca macaling. Nah, ketika Gatot Kaca sakit, caling di jam memeriksa. Di rumah sakit Mangusada. aja lah mati tinggal. Oke. Dini, cing. Dini ngawit malu pada. Wiraga, wirama, wirasa. Wiraga. Diri kita, badan kita. Wirama. Suara kita. Wirasa. Hati kita. Harus satu kesatuan. Republik ini. Sing kemo, sing ading satu kesatuan antara igel ajak gamel jadi satu kesatuan yang matching. Utuh. Utuh. Jadi, Mas, ring segego pokok ada. Waduh, kumala. Panji Kinara Loka. Ida Mas ring segego Panji Kinara Loka dengan gamelan Maresut Mokasas. Panji Kinara apa? Kinara Loka. Loka. Saur suku. Panji artinya? Apa nyata? Ke Panji dengan laut. Mesti kenal siapa, wah, sing bisa tengil mau. Né ngerti, né ngerti sastra. Maro ke warung genep né, nawan. Panji pengaran. Hah? Panji itu apa? Sang Satria. Nah. Kinara. Kinara pitu. Kinara. Kinara loka. Kinara itu suara. Suara. Hah? Loka. Loka tempat. Berarti Panji Kinara Loka. Ada kesatria ajak pitu memunyi kan. Eh, ganti yang tak suka gua. Dia Panji gantian punya. Ada satria ajak pitu munyi. Sabar, gimana nah? Oh, ajak pitu, ajak pitu suara yang berbeda. Ajak pitu. Pitu tuh. Kesatria ajak pitu munyi ke kene satu. Kedua aja. Ya satu neng nong neng neong nong nang neng naing naing neng. Pelegong, nih, pelegong, nih. Coba tapi kada sana pada berdoa kan. Dari neng lalu neng nong neng nong nang neng nong neng. Neng nong neng nong nang neng nong neng. Apa pitu neng nong neng neong nong nang naing. Ya. Eh, kata kita sing nawang gamel kan iki. Apa dong kau cinta gamel? Jangan goreng. Nah, apa? Cik udah jadi gamel ya bareng. Oke, ji satak sekat. Eh, sing kuang ji satak daso. Karena gayo sing misi. Ah, saya udah cuma jang sing jiwa tuh main. Ah, ci anu gamel mangide. Bansos mangide. Tapi kan lebih baik berusaha. Ngandel nak len gitu. Benci gamel ci bensin bansos ora? Kecil. Bensin ora? No, no. Sekat. Bansos itu. Apa? Milik. Ini milik. Ada yang mati dia. Berdiri lah. Sendiri. Ya, jika gede-gede kan. Daripada artinya ben ada tujuh kesatria munyi gitu. Wow. Tiga lagi. Pesan situno sayaga deh. Ayah hati batin ada ayah ngajak depan. Tujuan paman menghibur nunas taksu masih. Ci dadi apa? Rama Dewa. Rama apa sing pakai hidup? Biarin. Nah, Rama Dewa itu paling besar. Eh, balik gitu, balik. Oh, panggil Sang Rama Dewa. Kembali, ya, Pak. Sakit rasanya. Lalu kesadaran. Oh, gini, ibu ada beli, ini baju apa, Ci? Oh, ci maraja ajak dua. Wah. Kapi Raja Sugriwa, Kapi Raja Subali. Apa ya, Pak, ini? Ci kapiting, Ci. Ya, asparagus. Aduh, jani inget apa? Kapi Raja tiga apa? Aman. Ini yang jadi mantri, Ci, jadi. Ada di Mendiarsa Pura. Ngiring minakadi kondangan. Mana? Oh, ci beli ngobrol. Ci beli ngobrol masih. Kunen, ci kunen. Ci kunen masih. Kunen, kunen. Kunen ngobrol. Ngobrol. Serius nih. Rahasia, kalau rahasia kedengil, Cang. Iya, dong. Jadi, ini udah sepuro kan tuh. Kuning ngobrol. Kacang sing ada ngobrol pun. Siapa sih belajar nanti? Sakit ke gua, Bang. Ida Sang Prabu sungkan. Oh, dong, berarti. Wah, Mangusada. Sing dirawat indah. Nah, kan. Ada di jani raga ngiring, minakadi kondangan Idane Rastiana Patih Sudarsana. Jadi, ini tampilan untuk ordo apa saja, masih ngawang, raga dari para, masih ngawang-ngawang. Nunasan sampun Ida madué BPJS. Kemudian, Nah, Bang, ini biaya. Sing nganggo BPJS. Apa? Aku badung sehat, kan. Masih lima tuh. Jangan, jangan. Jadi jalan, saya jadi ke Karang Kepatihan. Iya. Kalian tapi ngomong. Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Lurus Medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan makatida sampun nyantos makadi wondene sepamedal Gusti Patih. Sing ngerti, Bu. Inggih, ya. Sang Hyang Ketuka, tuka Sang Hyang. Main balik sepak bola. Ke jumah jam 3. Watang yan liep-liep tejanira. Sang Hyang Baskara Gedé Pati. Widyata maraga wonten ing Info mana ya, Nak? Bagaimana nih? Pagi. Ya, udah, udah. Wapuan kawinur situ yang ripang kajanira. Rakrian Sudarsana, iya tetanan sipan. Sing ada lén mula sangkaning kawéntenan dané Gusti Patih Sugra Titiang Gusti Patih Sudarsana. Tansah pinaka pamuki. Dos ning punggawa. Pada kemala wonten ing Widarsa. Lan wénten dios pinaka tabeng wijang niki wénten ring jagat Widarsa Pura. Mangké pipalayan. Sini matiin lampu. Lampu. Oh, jam kan. Sampun sida tetut kowe. Ini jaman. Juraganku, Gusti Agung nglawan puya sirang Ratu Yanupati. Titiang minakadi kawéntenan panjak Palungguh Gusti Patih sareng ketiga. Sukir. Duh, ya, sukir. Tumut juga. Begitu mungkin lihat wénten. Iya, iya, Pak, barang nyaman dan mobil. Jalan, iya, jalan. Yan, yan, lila, rina suri tuas nalan, puya sirang Ratu. Ledang, ayo, Palungguh Gusti, ledang. Ya. Iya. Ayo, nulane pon yang. Iya, Gusti, Palungguh Gusti. Setir juga tumut begitu. Iya, iya, puniki Mas Nugroho, pau, iya. Tangkil. Ya. Ayo, nunaning Bali, ayo, nunaning Bali. Uli kabar wiang di dia tunas saya mengirim dari kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Luir kaya kayang mangkin. Inggih, sapunapi? Ri kalanian mijil yaya teki sirang Rakryan Sudarsana. Iya. Napak siti atur wénten ing sampun. Ri kalane tedun niki napak wénten ing pertiwi. Dina yan rinasa nasa. Napi mawen wénten ing dina kerasa? Masa pisunia yan ri kekanan dadi di kanan. Kadi rasa sepi wénten ing jagat. Dados maos sapunika. Paling timur tiu. Sakutu-kutu wang walang tagetan kana wani asuhan. Duh, yen ngomongane madan manusa. Kadi rasane madan apa adane? Madan bumi. Ah, barang sawit, pekerjaan. Sampai membuli. Kudu siap. Menawa mata takut dia bersama. Ngawina nika takut. Ngedon belebawan boya sirang Sudarsana. Lihat jejak, kan? Belebawan itu. Baru dah. Tahu sih. Lah. Wah. Luir kaya saturan silang tumpeng. Wah. Bengong di dia ngantenan sama. Anu ngeranang ci bengong. Inggih. Linggih riantukan punika. Rai bani ngaji. Apa yang petang ni lemo ni? Apa berani di bengong? Adi bengong, nak noleh. Wani ngangan Palungguh Gusti Patih ring jagat Buana Agung niki waluya dadi samadaradan. Apa? Cang di samping ci kok. Aku bungut cewek ini. Yang kan yang mau bungut. Kamu aku lu jatuh murung dari Buana Agung. Ya, jebak di Buana Agung. Luir kaya kang satu mati. Eh, betul. Kang kadi ampun aku, kang kadi ampun aku, kang kadi ampun aku. Nénten wénten nyaman badan, nénten wénten nyaman badan. Itu ada. Di Buana Agung cara nyet. Waluya kadi. Nyet. Mahapatih Sumantri. Nyén Mahapatih Sumantri? Ring jagat Mayaspati. Oh, di gati di tanah jagat Mayaspati. Patut. Apa patut? Dija jagat Mayaspati. Ya, patut Mayaspati punika. Lah, renang dong mujinya. Mayaspati ring Mayaspati, kan. Wénten Brimob, rika lotné. Aduh, sini. Oh, pati renang. Oh, pati rika. Ya. Durung wangi. Apa dia mau bilang? Jelema sablon. Sablon tapi kenalan. Kayak gitu. Ya. Luir kaya saturan silang cedir. Betul. Menawa boya sira angamet yatuh para wonten ing Tribuana. Tribuana, eh? Purwaksa. Betul. Buana Agung, Buana Alit, kategese Buana Sela, luir kaya saturan silang. Iya, duwé Buana Agung. Pelemahan ada gede, waluya kadi bupati, waluya. Siapa? Kadi bupati. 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 Saat luir nian bupati. Betul. Sang Anggaraksa Warsita yén mara wonten ing paraji. Nggih. Eh! Ya. Ya, mekaken yatuh mara kawonten ing Alengkapura. Iya, dina titiang ring Alengkapura. Palungguh Gusti Patih sakadi Rahwana. Rahwana. Nggih. Dasa muka. Dasa muka. Tan séda-séda sanggar kesaktian. Karuna karo kabinawa kunang kawisa. Aé, mawibawa. Eh? Oh, inggih. Sabda loka kadang Prabu. Sabda loka waluya kadi maring. Sabda. Eh, karpet. Bengorang yang ini. Sabda ngaran tujuh, tujuh koma tujuh kesatria munyi nggih, tetep ngotine. Bengorang yang ini. Eh, Sabda, kalau Sabda tujuh. Sabda loka, sing Sabda penalo, lama ciniwan. Sabda loka, Sabda tujuh loka winu 7,0 mega. Skala Richter punika. Apa kata si gempa kan ini? Oleh si pragat benci satu, eh. Inggih puniki wantah ring Sabda loka waluya kadi. Oh, Hyang Antaboga. Adi Antaboga. Sabda loka. Sabda loka depan dulu. Adi. Sisin kaé nepuang di wayangé. Eh, iya. Hyang Antaboga misi kempit. Meneh. Hei, hei. Yéné klangon boy jojang nganteg semang sing pragat. Eh, siang antos niki mangdon. Boleh lepas angsam. Hah? Watangian, watangian, bukit. Iya, iya, durus, durus, iya, durus. Benyol lagi nyetor, benyol. Sabda loka. Wah, morangke, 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 morangke. Cara ulet pical. Bir bagus. Wadah, wadah. Wah. Wah, jeduk, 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 jeduk. Doang goreng, doang goreng. Udah boleh. Udah. Masuk nih. Au. Minyaknya. Waduh. Aduh, aduh. Waduh, su. Mau. Orang su. Mau. Loh. Ye. Wah. Hei. Lebihan gaya. Loh. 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 Hei. Wah, ini Gusti Patih, patuh masih. Ayo, kesembangan ini. Wah, yang sampun sayangku, yang sampun. Itu. Ayo, tinggung, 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 tinggung. Eh, ci orang ci, nak bahasa perlu kultivasi tingkat tinggi. Boleh mati ya? Eh. Aduh. Eh, sini lagi. Durado. Durado. Aduh. Orang Cimawa. Orang Cimawa. Ini apa dong? Iya, tinggung, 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 tinggung. Kakak mah, kakak mah, kakak mah. Aduh, kulo. Wah, dua kulo. Go. Yo. Inggih, boleh mangkin ketemu sareng titiang, Pak. Wonten nadak sarupinu yan rinasa-nasa. Kunang adnyanan yayu teke sirang Ratu Riana Pati. Kekula sakit. Wantah, Pak. Kadi. Bahkan pada patut. Patut itu masih dengan apa? Patut. Yapa yan tukang matangiang mangku. Napi mau ini tadi punika. Wariwus uminget yaya teki serang Sudarsana. Ini napi ini? Ri kekanak natu ya tumurun ring Midarsapura. Dewa Ratu. Sapunapi kawéntenan Ida Sang Prabu? Sungkawa yaya teka sirang. Aduh, mémé Ratu. Bukan ke Sang Ratu. Matangian anu abdian sirang Rakrian Pati. Panyiwi sirang natu. Lamakane sida alungguh kiyata marwonten ing kepang. Duh mawinan ngiring hidup pang malinggih ing alam kepatihan. Duh ngapa kadene ngarane ya? Aduh. Yen alih di jebak jagat Midarsapura. Nggih. Nak wikan kudang nak wikan. Nak pradnyan kudang nak pradnyan. Tabib kudang tabib. Natan sida. Natan sida. Ida mawali kena. Maka sutut. Iya, iya, teki sirang Rakriana Pati. Pinaka dosning punggawa ya tumurun ing Midarsapura. Lan kengken jabat. Mapan yen nyatuang musuh nak sing karuan tepuk musuh, he. Mapan musuh ke sing tepuk, ane sing tepuk jani ajak masraya. Dadi Widi ya tukang semua. Nggih. Sing mapan nak sing kena bang kengken patekan musuh, tepuk masih sing mengkengken carane Widi patut tunas. Mugi-mugi sida sidaning tun. Sih asung kerta wara nugraha yang yang ing kami minta. Mugi cen pamargi kumus ane becik mangda sida ngalem mangda sida mawalik kadi jati mula, beli kekanak nata ya to mula-mula. Nah. Karena sapunika pangabdine sida waras, sida malih Sang Prabu. Iya. Oh, aku celakan rumah beruang terlibat. Iya. Mangke kita pinaka pangabit ing kene ya tumurun dari tempat. Ini titiang kula patut mamareng. Cai mula tegal berat. Yakin iki. Mapan kita kasuksrah angamit sirang natu anu ya tadi kalane alungguh kane tempat. Titiang dalam nyara niki ngiring nekadi wanda palungguh siwate memiteng Ida Sang Prabu. Mapan rahmat ya tukang kegendup itu. Yen satwa ngelah-ngelah, nggih. Kewala bingit iya kejuba kesmu. Apa, apa disebut? Cai ngelah tugase. Nggih. Melaken cai majaga. Nggih. Mayasa cai dini. Astungkara manut kadi sandang sirang Rakriana Pati. Nggih. Mawali seger kadi jati mula sirang nata. Nggih. Pastika cai ane semalu. Apa ketagih jabat? Apa sih bisa nyapa? Nggih, titiang pekasih nggih, kaki. Apa? Pekasih. Nggih, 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 nggih. Subhanallah. Bang sing liu satu. Nggih. Mapan mangke panumaya galah. Abdian sira Rakriana Pati. Pipraya lumujuk yata maroring kedatuan hana yata kane purian Midarsa. Oke, nggih. Dani bang sing suwung karang kepatihan. Nggih. Hai. Nggih. Nggih, nggih. Pang seger bayu majaga, di duri ada kopi bak morong bak remos gede toyo. Apa? Sing ijo, sing ijo. Sing mara ora kopi prejani sing lain. Ring jaba wénten wédang. Mai apa? Sambilan majaga-jaga. Ah, mangkin tiang ambil. Sing bencap jemak. Oke, kan. Mangkilah kena gitu. Inggih. Mapan buka to biprayan menurut pojok dia to baru dari kedatuan. Apa? Kaneng purian Midarsa pang sing suwung patih terus apa? Inggih, bagian inggih. Terus, terus. Inggih. Ini ada apa kayaknya? Eh? Yo cai sama sih. Mapan sirang patih. Ada weton jatuh kunang nimon-nimon. Tulung kemelakang masih. Inggih, inggih, inggih. Tapi itu duwe nimon-nimon, bagian inggih. Bapak cara satu maros suwung di karang kepatihan. Beneh né Lebang, kuda kita Lebang. Oh, bener. Bang aluh kan si bejago di Karang Kepatihan. Oh, bang ada ajak ya. Bapak tuh nak kuluk sayang, kuluk ngerti itu. Inggih. Lebih ngerti kan cedil kuluk itu. Inggih, jelas. Kuluk makan hati niki nak bintang. Ya. Jelas gitu. Iya, iya, iya. Iya, nak apa? Digelisaken tuh. Matur lawan silang rakyat apa? Yang ini lagi matur bagian yang dalam itu. Oh, enggak, iya tuh di kamu aja lah. Terus. Lu cai ngelek, lek. Lu cai ngelek. Eh, kopi, eh, kopi, eh. Eh, kopi. Beda keras kopi di Belanda. Nggih, nggih, nggih. Masuk di Belanda. Waluya titiang mangkin jagi nunas wajah. Tidak ada masalah ya, Gusti Patih. Tadi apa aja ya, Ki? Ini jamak aja dulu. Tumbén titiang nepuk anak. Iya. Oh. Siap. Dong Déwa. Dong Déwa. Nang pun lelek sirep kesiap. Tumbén tiang nepuk anak. Engkén. Gigi néréng. Ada. Gigi rengah ni mamikir jit ni punya. Ambil. Ada, ada, ada. Engkén. Engkén. Aduh, biasa kan. Luwak kan, luwak kan, boleh. Ajan, benar begitu. Itu Sang Hyang Atma. Ada. Udah hidup di orang Atma. Kadiang punapa? Tidak ana maring mercepat. Keberlah Atma. Keberlah Atma. Cuma aja ada, ini ada ben puan ya. Ketagihan. Aji bagus ya. Nyiwak lu ke di dia ada aja menyingdiang ni main lapat-lapat. Ni ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Sekarang yang anak. Oh, aduh. Yo, siap, siap. Wah. Siap, ada anak jegég. Bro, niki karya penulisan. Kan jadi, ujo wali biasa kan karya penulisan. Nah, sampun minum. Kan jadi, karya penulisan. Bang. Hah? Ada. Kan jadi penulisan. Alih. Ujo wali biasa. Oh, kemudian kalian bagi dua penting. Udah mau brengsek. Watannya nopo? Wah, iya, iya, né kon buran né todéng ya panak. Lingis kalau uci keris kan. Ya, yang penting hidup ini. Tepung kalau uci godok. Toh, toh, si coba. Mending, coba bayangkan di legot-legot gitu tuh. Mak. Pesu. Oh, apa? Adi, apa hidup sih ini? Ini belum tumbuh sih, gedang sih. Banyak yonya. Udah bagi tak bulu gitu. Kreatif nih, gini. Masak. Aja enak-enak, sebenarnya ini pada kada nak lengah, nak wani-wani lengah. Jadi pokoknya bajang-bajang ini juga cari cang ayu, nak doang. Pancang tetangga kan beli. Aja sih yang waduh gitu bener. Rasa rindu menggebu-gebu. Pamekelo raga tusing ketemu. Layang-layang manis gula madu. Nu terbayang manis kenyem kamu. Eh, ke depan. Buin pidan. Ngidang majumah. Sarumpaan saganjang rasa rindu. Layang-layang jo luas ka Jerman. Duda daya gagas raga matiman. Iya, ini dua. Dugasé pidan. Ento né pidan. Dugasé ento. Dugasé ento. Adi ngorang aja sayang. Jabatan takut kehilangan. Ini jadi berbeda melena. Melena. Terus? Layang-layang. Kéngkén maksudné? Apa misi kurkur? Ada misi kurkur gitu. Layangnya misi buang aja punya. Ada yang ini hidup loh. Layang-layang. Sing kéto gending. Layang-layang. Layang. Mengidang. Nu berdaya. Layang. Awam, awam, awam. Kenal Veronica ko. Veronica yang omslong buatku nona Niko. Angin semprotan Baygon. Nah, modal ngawak. Mau ya Miyako dong. Masakan. Awam, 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 awam. Wongnya kira kita Oscar pas aja. Orang ini, om mangkok, om mangkok, ada lagi. Wih. Persis céléngan coba. Di padang pasir loh. Apa tuh? Céléngan tuh. Saya sing ngerti apa judulnya nih, ada tumpeng ada. Nyi, tipe-tipe nih gini pasti lagu-lagu kuno. Maksudnya nih lagu gini nah. Ketekong buntut. Keselo tunggal. Ini gini. Nak Agung ngentut. Tunggal. Ini dong. Ini wis melompat atau ini? Ayo gini nih, si Dori dah. Tuh, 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 tuh. Eh, jine kelenang, barong bangkung, kedua nih. Aduh. Eh, mara cang céléng cék bangkung, tuh, dia itang. Eh? Tuh, gelem sih, tuh. Iya, bungut. Nah, beli malu begini, Bang Don, bungut beli nih. Ini lah kesemeng ya, limo tengil berarti. Pas. Iya. Ban kecap bukan. Makan gitu. Sini, sini, Bang. Jadi ini nang ngetes, nyén kuat, dina kuat apa penonton? Yang jelas pura yang tanya. Ini pura. Men, sing kuat iki jenenge. Coba, coba. Apa? Kemudian, Sekarang nasi. Eh, ayo, ayo. Sekarang ini pusing. Iya, jangan bercanda gitu. Cici deh. Cici dong. Berangkat pecelep kita. Berangkat pecelep kita yang ini. Ngalih mesin jahit kang masikut. Ini kenapa? Oh, kang gaénang baju. Oh, kang mangkos. Oh, coba nggak jemak, jemak, jemak sikutnya. Nggih. Heeh. Atas coba. Benar. Nggih. Ini baru baik anak ini. Sikut bagi baju dia. Ini ada istri-istri kan kalian yang kain ampun wénten. Oh. Lokat Prancis. Apalagi nanti jam 3 Prancis melawan Spanyol. Eh, sekarang sikut aja, sikut aja. Eh, yang mana Prancis, Spanyol? Prancis. Lihat tuh si Ben, jangan. Jam 3 sebentar. Bentar. Jam 3 ke cuma jam 4 mau pulang. Eh, itu sahur. Apa ya? Apa ya? Beli jadi. Ini buat ngoyong sampai ini. Cek, Mas. Mai jebakin tiang. Dini negak di samping tiangé. Cang boja nengil, yo sing nyak nengil. Yo, yo, yo. Kejang nak jujuh. Gitu. Oh, nengil, nengil kan apa? Sing sekejap penasarannya dong. Nah, menap kan, nah, nah, sing. Nyeboknya kenyal yang nyujung, pertama aja ibaratnya. Ini aja Aji main. Ah, anu keponakan. Oh, keponakan main udah bareng. Ah, nah, lah, lah, mangkam aja ya. Oh, iya. Bekelas kuda jadi? Ah. Bekelas kuda ponakan. Kelas 1 ada masuk. Oh, udah masuk? Baru masuk. Nakal ya, nakal. Ada beler kan? Beler ya, Kian? Tas saya nak gesipan kecap. Eh, oyong, oyong. Ben, aduh, ben, ya, ben, langsung begini, kita kan pindah aja. Ada. Sing udah, cando, anak orang mau genit. Bisa. Ini belum bising nama. Nenging, kalau sudah bukan apa? Takon, lu jen senang. Eh, sira. Ini bawa parakan sing nawang apa? Dong sing kena benarnya. Ya, tuh, yang punian nyai, nyai. Ini nih. Kenapa ngingetin? Sira niki. Atau, atau. Ih. Ini sih. Nah, ini malah dua dia. Cai parakan ngajak lu. Malu sing tawang nih. Aduh, baru sing tawang itu. Ada, ada sing tawang, maro tawang, ada nih, ada pemaro sing tawang gitu. Ngerti nanti munyi singkat. Singkat lah, Pak. Sudah. Baru sing. Makanya dumun dados dari dadak saro. Oh, kéné, yén mula kangen ke Sukawati, dah. Adi gitu. Wénten pangempukan botol. Eh. Manggen, manggen awet titiang. Oh, jadi mau gendang, gendang bisa gending, Bu. Yén cai dadi parekan sing dadi nglarang ukudan gelahné kal tangkil kén beli. Né makejihnan Ida bakti ring rakan Ida Sang Prabu. Sing kéto. Nyén nyalasan awang Ida sungkan. Ulian Ida rabiné ngaturang rahina, kénak. Iya, di sing ngerti jak kan ngomong, kan? Beli sing ngerti? Nyén sing ngerti? Cang neman tugas nih. Titah Ida Dané Gusti Patih. Benar. Nyén ja mai sing dadi. Eh, cai parekan ngajak jelu mulus adi. Apa jelu? Jelu. Ada parekan ngajak Mula sing dadi ci nangkil kén pelin gelahé. Nyai masih kéto awak panyeroan sing dadi Nyai dini ngoyong depah. Kan sira dados. Sira tan dados Gusti Patih nikang. Selain Gusti Patih tidak boleh. Hanya Gusti Patih wénten. Yén pantesan Gusti Patih ngajak rabi. Masalah dini sing ada masalah pantes kén sing, bo sing dadi tan dados tan. Nah, sing dadi tan dados. Begini jadi itu. Gusti Patih, Gusti Patih, dini wénten. Oh, pihatet bol rauh. Dewa Agung Istri jagi kénten maksa. Gusti Patih niki Gusti Ayu. Mawas ri kaman puya silang Sudarsana. Dadi Dewa Agung Istri. Nah, kena aja ban paman. Mamitang lugra. Dados nadaksana temiu enjing umega prapta ya tumara wénten ing karang. Dados yén nembé niki rauh tepung sampun napi niki? Dewa Ratu Paman. Ané ngawénang yang nembé rauh mriki sing jadolé, mapan yang kangen kén rabin yang. Ada medal? Kéwala jani bang yang. Medal? Kecundung ajak rabin yang kal ngantor ngrayun. Inggih, inggih, Gusti. Puniki sangkaning bakti Dewa Agung Istri ring Ibu Sang Prabu. Takon ampun kan atur dia yang maksa. Reh, hah? Siang reh. Oh, sing ada medal kéné. Siang reh. Ngene iki, Boy. Mas, iki Gusti Patih. Iki. Yén dados tunas. Sangkaning utama ring sajeroning manah Palungguh Ratu. Duaning sampun ledang arsa rauh macecingak ri kawéntenan nata. Riki ring jagat Wirasapura tuah pitu wénten. Watai. Pinaka rabin Palungguh Ratu. Nah, mangkin dados titiang uning suksma dumun aturang titiang. Kemawon. Ring sajeroning sanyan Palungguh Ratu, yun Palungguh Ratu, wiprayu angaturaken gati nikanang soda. Inggih, Pak. Yén dados pamilih gati. Iya, aduh, kéngkén. Paman, tadi dados baktin Ida. Kéngkén, milih biar yang kamu, kéngkén. Mara tiang penyor nih gitu. Bu. Kan dados Gusti Patih, pamrih titiang aturang. Sing paling beli parek. Cicing, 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 cicing. Awak kan diganggu, Gusti Patih. Sing beragam. Titiang. Iki kangen. Gusti kangen. Ke pasar seni. Kénten pengempuk-empuk. Medaging. Ampun, wau ngerti. Mati kita kok. Sudah ada yang jadi kal tangkil, Paman. Yén sangkaning sarat pikayun Palungguh Ratu, nggih. Terus, titiang saking Jepang Cangir. Terus ngranjing ring gedongan. Paman ngoyong dini lebang yang penting. Bang Yang, Bang Yang, Ida Dwagung Istri. Ada majina. Waduh. Ada cicing ini, Yu. Cicing ini, Yu. Aduh, aduh, cicing. Ada galak, sampun apa ini kok asune? Ulung rayone. Apa kagak ulung itu? Aduh. Tuh, jangan. Aduh, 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 aduh. Ini cokor dewa niki. Kecil. Ulung medidih bungut itu. Aduh. Yén kéné abuan kéné ni. Kéné, kéné, kéné. Berarti ada ulian ngamah kajang itu kula kadi medidih bungut deh. Nyeksek. Ngawang-ngawang, ngawang-ngawang. Berarti. Saya ulian aja itu medidih bungut. Artinya itu, artinya itu, pel, artinya itu. Artinya berisi curang, dia meracun. Ora munyi, ya, dong aja. Berarti ajangane punika mendaging sate satu titik tempat. Ayo, kayeng sanyaning. Mula sangkaning parama ledang yang parama kali. Ah, niki wis beda bela kapining nata. Dewa Ratu, ya saja nika atur. Yen to kanthi yuna kinata. Ratu. Mau nikah. Iya, beda. Eh, gelentak. Iya, beda wati, adi gelentak. Masa pedih tuh. Permaisuri ini gelentak. Ini pas pedih ke bahasa Arab. Wah, gelentak orang. Iya, gelentak. Eh, melo, melo. Melo, jangan ya, gitu. Musim mati kali pengempuk kan ya. Ya, menawi. Oke. Lantur. Luung manis. Nggih, manis aja. Ulian tangan. Nggih. Ulian makelo sing ketemu. Ulian mati, eh. Mati. Ulian orang Yunani. Tata tutup. Aku racun. Wéh, wéh. Eh, Patih Sudarsana, kéngkén, mara mirib kena ban. Hah? Né, Bapak Wati tawang. Ah, selentak Bedawati. Selentak Wati. Nah, nah, cek gedé nang sesuangan nah. Gedé angka I Bedawati bani kanti ngenyek dini di karang kepatihan. Mirib yo sing nawang. Inggih. Nyén né I Sudarsana. Eh, nyén Raden Sudarsana. Yén sing mula cagel, yén sing mula nol. Duk kapan pinaka senapati. Ah. Yo, Raden Kaglo kan Raden né. Eh, dané polih panugrahan jagi ngemit Ida Sang Nata, napi? Den, eh? Ayo. Eh, ah. Pegangan, Den. Ya, kurang aja tuh. Memang gitu. Cara dibilang Mahabharata tuh, ya. Aku. Aduh, dia dan. Ada apa? Sebenarnya. Ngirim yo sing nawang. Uling dugasé malu. Eh. Suba curiga ya, ya, teki sirang Rakayana Pati. Ya, nangkil yo, jangan ngorto. Dia nangkil, aduh. Jenang dia dah. Yén linggih Ida di puri jeg sentén luung. Inggih. Jeg setata kumat sungkan itu. Patut. Dadi, Aduh, ya tuh, kalau wénten di kepatihan, nggih. Iya, di purian, sungkan. Di pedini, ya, kecilan. Hah? Ampun. Pun kula dokter spesialis, eh. Nggih. Tangkil mai ke kandang kepatihan. Ngecek linggih kita, sing ada normal. Nggak ada masalah. Sing ada yang di puri, kemudian sungkan terus. Nah. Nih. Eh, jani beng-beng ke kompénnya Patih Sudarsana. Sangkala Prabu Tribilang di puri sungkan, nyén, ada di mana? Sekarang siki. Yang nyekalo ngédén-ngédén pemali menjujuk ini nih. Ulian mula panugrahan Ida Betara, meniki mawinan sungkan itu. Hei, iya. Pang sing cemer karang kepatihan. Yes. Ulian rasa mati nak ngelah masih sesana ya, ya, Sudarsana. Betul. Ketika ngelah, sesana ngelah. Betul. Mara batas I Bedawati teh. Nih, mara muni. Bangsa Pawana. Mapan kesumuk itu baru dari kono. Pilih-pilih ring Dasapura. Nyak, suda saja salah satu. Sapunapi nika? Inané macan, panakné pasti kok macan. Panakné, inané singa, kok anak pikul sada. Sing ada, aduh. Nih, aku contoh. Nah. Jani bangsa Palan, Nggih. Pang sing seka besik. Rampet ke dadu. Bangsa Palan. Oleh. Pang sing. Ayo, iya, iya, niki silang Sudarsana. Bangsa Palan. Urin reramanye. Yén batas besik-besik ngalah. Matiang i Belanda. Tepuk, ngomong, Ramane nyuk, panakné paling sing bungsil. Bungsil. Jani pang sing idup, bungsil dadi nyujek mati. Kuda, ya, apa, Patih, langsung. Iya, ning sapunika. Yén batas, namanya hukum-hukum, betul, betul. Jadi, pas malam, betul. Orang, baby, ini orang main, baby, ini, gitu. Suba kita tangkil, tangkil ini pun ya. Jalan. Pang sing cemer karang. Alih, nini, anjing. Maka sudah diayu teki sirang Rakayana. Sudarsana piparayana ngantek aku. Dija. Eh, Patih, mesti Patih kal ngantos. Oh, alih, tongos, iya, nang dhuwur ibane. Eh, ngantos. Dija, ada sentro di paling tengah. Dija, bila ada sentro di paling tengah. Ini sadia ya, teki sirang. Nah. Sudah. Yang di batas status patok rame nak balik rugi udah. Eh. Dija. Iya. Aduh, aku Sing gedé. Ngiring, ngiring, ngiring. Nah, aduh. Eh, aduh. Mati deh. Di Sibang ngauhang. Apa? Di perempatan. Datang oleh dok itu? Lot jalan. Apa dong? Nang. Bangsat. Tidak mau. Kecap. Aduh, ini, ini urusan, urusan. Aduh. Ibu. Tulungin titiang, Ibu. Tulung, tulung Ida Anak Ratu. Sada karma kami. Sangkala, sangkala. Sangkala titiang, Ibu. Men, men kang kadiang paran lapah telumujuk marikanang karang kepatihan. Nénten prasida, titiang atur. Gelisang sampun ulung, Ratu, Ratu. Raris asu, raris nadak, terus padem. Ketara, ketara pamargin Ida Hyang Ratu. Iya, iya, tiki, kita, yata ketangan. Inggih patut pisan Ibu sané mangkin sampun ampiang titiang mangkin Ibu. Sané mangkin Ratu. Yén mangkéné didiné sapisanan. Geseng yata maka nata marikanang jagat budaya. Hah? Ngomong begitu. Inggih sampun kénten titiang. Inggih, inggih titiang unsur pamilihan sampun kénten. Iring, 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 Urusan mantep presiden rauh maka sami. Aduh, titiang, titiang, aduh. Lah, enak mangkin lumujuk marikanang sétra Gandamayu. Baraya yata mita sih lawan Sri Hyang Betara. Punika sandang becik pisan, ngiring-ngiring durusang. Wangi. Mapan sampun wus prapta marikanang sétra Gandamayu. Inggih, sampun, sampun. Watak, watak sayuk prasisian sira Ratu. Yén sapunika banggiang titiang, nawi sisia ring terus jantos Ratu. Nah, adi-adin muk sisia, sisia buka jama kejang. Mai, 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 dabdabang, dabdabang, déwéké tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari. Lautang. Lapang déda, tangkil suba. Nah, Nyai, Nyai, sisia buka jama kejang. Né mapan suba nyén ada tangkil di ajeng Ida Palungguh Betari lautang matur-matur di déwa pejang-pejang. Nanak prasisia prasang. Sisia, sisia buka jama kejang. Mapan kita sampun nana ing kéné marikanang telenging sétra Gandamayu. Né jani mapan suba I Déwa ada di sétra Gandamayu. Lah, enak pada tunggal kanikanang jenaka. Wipadaya amita sih lawan Sri Hyang Betari. Nah, né jani tunggalang, tunggalang arjanan I Déwa né. Tangkil ring Ida Hyang Betari. Nah, belang, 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 tangkil I Déwa né. Pada meluruh ikanang lungguh begitu. Nah, né jani laut. Ada yang paran begitu. Wah, yan samangkana pada amrah kanang. Nah, yan suba kita melah, melah alihang ragané tongos. Tangkil, tangkil. Hyang Buddha Sri Hyang Hyang Betara. Sang Hyang Martanda Dipa. Wantian gumeter kekuatan kanang bumi uga. Waduh, lino piatu. Mek-mekan kumamang watekin pada mina pekabihan. Mapan anu yata kuang wasnama. Durus Rwana. Sida rumengwa. Sarwaning doh waparek matamian karena wangkang lawek iku. Oh, pedang ya? Wédang, wédang. Wédang, wédang, wédang. Wacana lawan sira yang kawi kawi. Pangaksamaning ingsun. Manusan singgih Paduka Batara. Kasambakena Diah Jambawati ketekan ikanang sayung sisya prasama. Wani yatangokah maka yogan singgih Paduka Batara. Yata tanan lek piparaya aminta sih nugraha ri jeng Paduka Batara. Yan kapinane dadi tulus sagena sih Paduka Batara maweh aji kawisesan kelawan manusan singgih Paduka Batara. Samangkana saturan sira Jambawati. Iya, Jambawati kukuanakan. Wana yata kuang kuang sira. Jumata sakti yata kuang kuang. Sida mawurunga. Uri kali-kali. Wong wadon dinut. Uri kumandane kandang niki. Lepas dening kumandane kandang niki. Waduh, makan kumandane kandang Guru. Dudu yata kekakangku kanani kamang pantas. Matangyan punati, ing kamang turat maka yata kamanati. Nirwani. Ayo, kita nganggo tebak di kandang. Warak berkati. Maupun di sini. Wawan ya Tuhan. Meruan menikah suari. Kewalu ya Tuhan. Wana paweh pulang panugrahan sirang yang mampu. Yan samangkana lah enak pada tulus sakena sih Paduka Batari. Wanci adurma yata pamilangane. Wibu sakti. Kodeka tekeng kriya sakti yatekang menadi. Matangyan siji mati wak bajra pengayuh diri. Matan sida ngitu ngintene watekin para satru pasang. Kewala pada yata. Iya. Wariwus. mangkana. Antian luir geni majeng marikanang siwa dwara terus marikanang. Rumasa maka panugrahan Sri Hyang Betari marikanang Us rumasa sidi madi marikanang antu wredaya. Déwa parama suksma inaturaken manusa ri jang paduka Batari. Mana? Ya, mana kayu iku anehnya? Mulané kapan varian? Mapan tan kekening winongan wanteken kanang sadang batu. Wah, urinah biasa kaya makin balik. Wah, wah, biasa sekuené kepada kanang para satru kami. Iya, iya, niki, niki, tapi perayaan banget. Jumucut marwada di kandang tuan. Wah, ulun Paduka Hyang Betari. Tan wikang manusan sing Paduka. Apan sampun wus anapaki kenang siti Paduka. Wah, enak. Aluluh Paduka dari parikana kaya. Iya, iya, tansah beri kurang pada. Nanak prasisya prasad. Mapan sampun pada mulih akan kenang panugrahan. Wah, enak mangku gelar akan kanang kawisésan. Nah, sisya, sisya makejang-makejang. Né mapan suba nyan ada paican panugrahan Ida Hyang Betari, né jani patut gelarang kawisésan Déwané. Lautang, lautang, tabdabang, tabdabang, makejang-makejang. Enak padun maris, enak padun maris. Jani suba patut gelarang kasaktian Ida, ampun ditunas ring Ida Palungguh Betara. Jani pasuang. Uli sanda kalih. Wonten ing prasisya prasad. Ngelaraken kanang kawisésan pada nunggalaken kanang. Bayu sabda. Wah, mugi bayu sabda Ida manunggal parikanang. Dasa aksara ringkes pateman panca aksara. Panca aksara ringkes pateman. Maka sedana yata wangiwa sakti. Ongkara. sungsang nyumusuk barikanang ledaya. Waduh, manunggal nyusucuk marikanang cenada. Réh, bumah. Pangawit. Uli sampun yan pada, wangkarang sukuna kawisésan. Lah, pada simang-simang, pada nyusuk, kita marikanan jatuh. Disubané nyané déwa ngidang penggalang sakyané déwa ni. Lautang-lautang déwa ni. Dija patut di déwa naon? Apa kebiasaan déwa ni? Waduh, anyung sang rombong. Oh, widah, widah. Waduh, nyungsung, mari kanang nyatur désa. Nyatur désa jadi déwa. Mangkana kasidan ngawi kering di mari kanang benar. Uli kéné ja bani déwa pangidané déwa. Ngaé gering garubug di Mai, mai, mai. Eh, mai. Engkén ika kéné. Déwa Ratu. Engkén ika penatin. Gusti Patih, dados kadi puniki. Jagat. Ayo, ya, nasa, nasa. Napi nika tu? Mai, napa, napa, napi nika? Nggih, nggih, kira, kira, napa, napa? Kira, kira, malu, kira, malu. Napi nika? Napi, napi, napi? Waduh, ayo. Déwa Ratu. Mai dé. Sing kena panganan Gusti Patih. Aduh. Gelis Gusti Patih. Becik. Puniki jagat. Jagat énggal. Énggal menang kalah sekawan. Gusti Patih. Sira kali menang, sira kali kalah sekawan. Iya, iya bener sira Jambawan ngatag anak sisiané bersama. Nédong sisiané Jambawati. Ada aku makejang. Éh? Iya, iya, toning mengkéné yén uli kekanané. Kéné. Iya, iya, niki sirang Sudarsana aturin tapak natan gunung. Nggih, sampun malih ngirit niki. Ya. Jambawati, kowe ngerti? Éh, Jambawati. Yuk, kima bener karura karo kunang kawisayanta. Éh, karura, karura karo, men. Éh, saja. Éh. Iya, iya, deki sirang Patih Sudarsana tapak natan mundur kan pada arep. Jak, jak. Né, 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 né. Hah? Siapa giring? Ayo. Kok, bener, bener, sini. Iya, pidui ingulun apa masakan punya. Nari. Iya, iya, nuwun sida aprama bela kelawan Parwata Pratia. Aprama bela lawan kadini kadang saudara. Misadia iya, iya, deki sirang rakyat pinaka pekebak caru yang kebelonan buana. Nah, nak mela anané patut aduk lulang ya Sudarsana, angin angin mekebat ini. Makanya ini berikan kamu, Nas. Menawa mata takut begini lah. Sana iki, Ki. Iya, iya, niki macan gading ya tong marwana bidang sepura. Para keng mengkene tanur api prayana atnempal gading kadang masyarakat. Ajak tengah dong, ini, ini. Menawa wus siaga begini lah. Kéngkén, kéngkén. Bejangkung mana-mana. Mau pelajaran lagi. Lah, sing langsung kunang kawisayan do bersama dah. Nah, kenapa makanya apa kan badan tulisan ini? Apa kawisayan apa? Apa tuh, eh, kan? Apa nih, Sob? Menawa ta sida menading Méru Tumpang Solas. Aduh, kéngkén. Menawi ta sida metu gedé kadang sekutu-kutu awak tuh. Ah, tadi Pesuapi di sekujur awané, dadi Méru Tumpang Solas. Iya, iya, deki sirang rakaliana Patih Sudarsana. Wajuring tapak natan mundur ya tekan. Éh, dadi apa ya, Ibu? Nih, abeng wijang jagat, Widarsa Pura Singkal. Kirim. Aduh, rikalaning bayu atuning wang matu kepati. Éh. Pati, pati disinjaya, iya tuh, digelar tegap yang sirang rakyat pati. Éh. Dan, Kemudian, ya, ya. Ganti kenyal bunguté gerak. Ya. Ya, ya, pakai dober. Kita dober yang bawa sini. Ah, bawa selalu. Saksi. Ya. Wénten suara. Né bakalan. Bang sing buka senongané macelep ka tengah kéné yuda, mapan satru di kalaning Adhura. Bang sing jelep di medan kosiané, lawan musuh di medan pulas. Nah, adian. Bang sing dikit tangkah. Jang lemurine, jang dosing satria, kéwala batas nepek satru sedang pulas. Nyén karo sedang ini. Alon-alon Gusti Patih Déwa Ratu. Mada-mada. Iya, Jambawati. Rati ané madan. Rupan Ida Hyang Betari Durga. Ratu Suarada. Kang yatuang makta. Umanjing maning kunang madyaning dalu. Anu supikanang wismaku. Anu geger wateking rencangku sedaya. Sudarsané. Nista utama. Langkana bukita. Ong sakasing keramatku. Anyatang-nyatang lampahku. Ibrahim Pati Sida Arsini. Mana-mana tanpa weruh. Sangapuyada. Dyah Jambawati. Hyang Hyang Betari Durgasena lawan aku. Tukikit sawiji brata ing kéné. Sapisané. Otak balu anu, balu manca, balu singkep sedaya otak. Betari Guru. Amatya. Sakuwihin sisian-sisian. Ini kasih kalian. Kalau dua kalian. Hyang Campawati Wipraya. Mamelolot kanang yoga samadhi. Méméhaken mawali kanang masa. Rama kanus kasidan kalebur lengsap ling sampurna. Wong kawiyatnyanan Dewan Sira Cakrawarti. Oh, matur kama mawisésa. Natang kayu kasor. Natang kayu cayu di kunang lanangan. Yaya teki pinaka cipta. Luwung ini luas adi kunang jagat maya. Tuwala mangkin ya. Pamulih kita. Atang sakadaning curi murid sedaya. Rubuk yaya teki sira Jagawati. Wah! Wah!